Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrna 3 di juli. Pa nos ta un placer di ta akinan den nomber di Smith and Dollars Coffee pa nos brinda. Abo ta bebe Ay, coffee? no, Join, sí. pica, nos a Un sera felis cool. mainta, pa nos ta un placer di ta akinan un bia mas pa conduci otro programa y awe ta bay bira un programa special dedica na Stichting Hunto. Caminda nos ta bay sera conoci un poco mas profundo riba nan trabou y riba nan pasenshi, riba nan tur cos cu nan ta haci especialmente pa yuda esnan cu tin mester esaki. Hunto cu mi, mi tin Anais y tambe un feliz mainta pa bo, Xiomara. Feliz mainta Ivano, feliz mainta na nos colega Anais, un cara cu a bira mas popular mas y mas durante di e World Cup aki nan na caminda. Boso nan sa cu Anais ta responsabel pa tur tur nos social media, tur locual cu ta sali for di Telearuba, Anais ta e brain su tras cu ta bini cu diferente ideanan, reelsnan, tur locual bo sta wak ta gracias tambe na e trabou y creatividad di Anais cu ta compaña nos. Y no ta pasobra e ta gewoon ta awe ta djobièrnè Anais ta kid'e, nan ta pasobra e tin un motibo pakico e ta habri awe Nos mainta, aki rato nos ta bai duna inicio na nos, manera Ivana a menciona, nos edicion special. Mi ke gradici tur empleadonan, tur esnan cu ta trahando cu Stichting Hunto. Nan tin un tarea hopi grandi, inmenso nos trabou pa yuda tur esnan cu un of otro problema di parti salud mental, di adiccion, cu aki rato nos ta bai combersa cu nan riba e tema akinan. Pero Anais, danki pa compaña nos y bisa mi. Kiko bo ta bai los pa nos awe di informashon? Bon dia Xiomara, bon dia Ivan. Si, awe mi ta den e programa pasobra awe tardi nos ta bai lansa nos campaña di social media cu un premio hopi grandi. Entonces esaki ta un di e mas grandinan cu nos tin, anto awe tardi nos ta bai saca kiko e premio lo ta. Ki ora? Pero mi ta kere pa cuato ora. Ok. Bani cuato ora. Si, bani cuato ora asina aki. Kiko nos mester haci cuato ora? Boso mester keda pendiente di boso telefon, bai riba social media di Telearuba, e por ta Instagram of Facebook, anto i nan boso ta wak kiko boso por hasi pa boso por gana e premio aki. Mester hasi algo, mi ta bai Sí, tin mester mester hasi hasi algo pa algo pa por I e gana. premio ku boso bai revelá tambe ke esaki ta. Sí, esaki ta bai ta algo grandi, uniko hint ku mi por duna ku e ta algo un collector's item. Dus esei mi por bisa. Sí. Wow, Ivana, nos tin cu pone un alarma den e telefon. A pone alarma. Paso Sí. cua plus minus cuator, ami ta bo pone prome cu cuator. Pe ora bo ta pendiente, pa si nan bisa Sí. bai haci kico, abo ta prome. Sí, sí, sí. E campaña aki lo core un siman, dus dia nuebe pa cuator di atardi e ta cera. Ok. Ora cu e hendenan log in pa participa den kico nan tin cu haci pa participa? Wel, nos ta bai saca un video awe explicando over di esaki, pero mi por bisa caba cu e ta bai over di e ultimo wega di FIFA. E ultimo wega di FIFA? Si. Ok. E ultimo, ke men pensa bo caba bon den ki direccion Anaís ta bai, pa bo prepara pa esaki, pasobra anto pa bo prepara tambe scucha e premio aki nan. Si. Manera cu tin asina tanto sorpresa den e FIFA e aña aki, tanto riba veld, tanto den rules, tanto riba teamnan. Ke men? Den Telearuba tambe nos tin sorpresa. Pero actualmente nos tin un campaña caba cu ta pasando. Esaki ta cu e hendenan tin cu saca potret ora nan ta bezig ta wak e wega na Telearuba. Dus esaki ta riba nos canal 23, riba website of den nos app. Y nan por saca potret hunto cu nan famia of amigonan. Manda esaki den comments y e ora nan por gana un treat di Vap Vap Eats y un bala oficial di FIFA. Oh, esei ta Tambe. bon! Y Vap Vap Eats tin hopi restaurant na su Sí. part, esnan esaki ta masha hopi merke men tin un variedad den Grandi. loke abo por kies. Anto e Sí. bala, e bala E ei ta, bala tambe. ay, bo mester tin el esho, no? Ami ta bay saca un potret gewoon ami cu, bo ta coge un selfie, no? Bo mes para esaki, anto e background bo ta wak Telearuba su logo, nan digo wak Telearuba, anto bo ta wak of sea ta e narrador na e momento ei of e futbol ta going on, sake anto e ora bo por participa. Si. E ganador nos lo anuncia di esun di Vap Vap Eats, nos lo anuncia dia shete. Dia shete Dia ora shete. Dia shete. bo ta haya un treat. Si. Ke men bo por bai disfruta di bo treat e ora. Aha, hunto ku bo famia of amigonan. Claro, anto Wow. esei ta mas ku bon. I atrobe tin hopi opcion den restaurantnan, depende kiko abo ta gusta. Vap Vap Eats tin hopi partnersnan den esaki. Correcto. Ke Anaís, awe tardi, Awe plus minus tardi. cuator. Nos ta Keda los e pendiente campaña. pasobra e ta bai ta algo grandi. Great, Esei so mi great. por Contento bisa. di tende esei. Nos Sí. ta, por cierto, pa nos conclui loke nos ta papiando di dje, entre otro esaki, tambe na Merca, e henter e mundial aki ta tumando lugar na Merca, na Mexico y tambe na Canada. Por cierto, mañan cu Dios ke ta e dia conmemorativo di independencia di Merca. Nan ta celebrando 250 aña y esaki lo bay bira un celebracion cu ta cuminsa, magina bo, nan ta cuminsa awe tardi, of awe nochi. Awe nochi dies or, 24 ora te ora ku e firework tuma lugar. Nashville lo ta bai ta e siudat e aña ki eskohí ku e parti sentral, pero hopi estado na Merka ta selebrando esaki. E ta mustra di ta un algo spektakular. Es mas tambe awe tin e bruid tambe di Taylor Swift ku tambe ta kasa awe anto su den Madison Square Garden. Bo sa kon grandi e lugar ei ta. Esei ta p'e fanátikonan di Taylor Swift. Paso si Exactamente. Si bo no sa ken ta Taylor Swift, manera ku por ta hopi hende ta siguié, e ta gewoon un kantante hopi popular i e ta kasa ku e futbol. Si, Travis. Travis, toch? Bo sa, mi no sigui mucho di nan, pero mi sa ku ta esei e ta. Si, si, dos milonario den otro. Pero bueno, tambe, tambe pa pa promé ku nos terminá e parti kinan ku Anaís i ku nos bai pa e parti di tempo, Nos ke bisa ku ya ku Anaís ta un rato so pa no prome nos pasa pa e parti einana. E reskatenan na Venezuela ta kontinua. E situashon ainda tin speransa pasobra nan ta sakando hendenan bibo. Mortonan tambe nan ta sakando. Nos ta wak videonan. Nos ta wak Rode Kruis di Aruba ya nan dunando asistensia yudando tambe. Loke nos ke bisa ta bo sa bo ta papiando di independensia di Merka pero djadomingo ta independensia nan ta selebra di Venezuela. Kiko tin di selebrá? E ta tristo pa bisa, mirando e situashon di Venezuela i e mortonan ku nan ta sakando, famianan kompleto ku a bai, otronan ku tòg nan ta logra saka nan na bida, pero e ta un situashon hopi doloroso ku nos te awe ta wanta e man di nos rumannan ta pidi ayudo i Aruba ta mandando su ayudo. Danki na tur e komersiante tur esnan ku ta mandando komestibels pa nan, remedi pa nan, paña pa nan. Si abo por hasi un bon, si bo por yuda, Just do it. Pau asi, nos ta kla, Ivan? Sí, nos ta kla, pasobra nos ta bai duna bo rato kiko ta kiko den tempo. Loke mi por bisa bo adelantá, tin un ola tropikal ku ta aserkando nos region. Bo mira kon e tempo ta awe. Esaki ta djis efektonan di e ola tropikal aki ku ta biniendo. No tin muchu kos ku ta bai sosodé miéntras ku e ta pasa bai, pero sí e parti papiando di Venezuela, Venezuela atrobe ta bai bira e E ta e momento ki ya caba ta ricibiendo hopi yobida atrobe durante pasada di e ola tropical aki cu den curso di mañan pa djadomingo den marduga e lo pasa Aruba bay. Pero su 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 actividad ta mas tanto ta riba costa di Venezuela y dentro di Venezuela. Ke mende esey ta e yobidanan cu ta bay bin. Sin mucho mas laga nos comparti e informacion aki hunto cu bo den nos informacion di tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Solo a sali awe meinta djeseis minuut pasá di seis. Awe ta djabièrna, tres di yüli. Esaki ta e pronóstiko di nos tempu durante e promé 12 oranan di dia. Bientu ta duro, nublá riba diferente nivel i awe ta otro dia kalor. Solo ta baha awe nuebe minuut pasá di shete. E pronóstiko di nos tempo pa awenochi ta bálido entre seis or i 12 or meianochi. Ta spera ku biento ta keda duro, poko ménos forsa si ku durante dia, i nos region gradualmente lo keda kubrí pa mas nubia. Chèns pa yubida ta na 27%. Na e momento aki no tin ningun olo tropical den nos region, pero tin una caminda. Tur cos ta depende si e mantene e velocidad actual. E ola tropical aki lo mester yega nos region probablemente entre djasabra mainta y djadomingo marduga. Segun e informashon e ola aki tin aktividatnan moderá di yobida i lamper ki strena ku por pasa promé òf algun ora despues ku su sentro ku ta marká ku e liña kòrá pasa. Mayoria di e tempu lo pasa parti bezùit di nos isla riba e kosta di Venezuela. Pa nos isla p'e fin di siman aki nos lo ta bastante nublá pero ku un chèns mínimo di 27% ku nos por spera un yobida. Si e kondishon mehorá pa nos, nos por gosa di un poko yobida. NOAA ta informá ku n'e momento aki no ta spera ningun disturbio. Solamente diferensianan di preshon atmosfériko riba Oseano Atlántiko i region di Colombia i Panamá ta mantené biento pa nos region riba un averahe poko duru. Laga nos tira un bista riba e pronóstiko di tempu pa e djasabra i e diadomingo aki. Ku esaki nos ta sera nos informashon di tempu. Pa mas informashon Meteo ta sigui aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage. Te na e siguiente presentashon di Nos Tempo. Pasa un bon fin di siman. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. One moment, one dream, 'cause it's that time. Let's go! Let's go! It's the World Cup time. It's the World Cup time. 'Cause this is the World Cup. Put your flags up in the air. Put your hands up in the air. Put your flags up, 'cause this is the World Cup. Put your flags up in the air. Put your hands up in the air. Put your flags up, leave 'em now. Let's go, let's fight. We up tonight. Tonight. Won't break. That's right. That's right. One world. Unite. Unite. We going, we going. We live for this moment. We told 'em, we showed 'em, we told 'em. It's the World Cup time. It's the World Cup time. Tele Aruba. Bo canal oficial pa FIFA 2026. I nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Nos ke recorda bo cu tur nos edicionnan, tur tur di nan, hasta esun akinan bo por wak e back despues riba nos website. Tambe bo ta type gewoon Tele Aruba, bo ta wak na momentonan aki riba pantaya. I bo por bai tambe riba YouTube kaminda bo ta bole type Tele Aruba, bo ta haya nos mainta tur nos edicionnan segun e fecha cu abo ta desea. Tur tur nos produccionnan ta ei riba y tur e produccionnan tambe di Tele Aruba. Asina ta, si bo a perde un o bo no tin tempo di wak e full completo bo, bo por wak e despues den trankilidad di bo hogar of uno cu bo por ta, bo por wak esakinan bek. Y danki semper, semper, semper di curason pa compaña nos e djeshete aña largo na akinan. Pa ora aki, manera nos a anuncia, nos tin full un edicion special dedica na tur esnan cu ta traha cu curason. Ku kurpa i alma shonnan pa yuda kisas esnan ku di un òf otro manera a pèrdè e rumbo den nan bida. Aki nos ta papia tambe no solamente di salud mental, pero tambe di adikshon. Anto awe mi ta kombersando ku sikolog, ambos tur dos ta traha uno general i bo tin uno ta traha ku muchanan tambe. Si shonnan, nos ta tuma muchanan tambe. Vooral awe nos ta papia riba salud mental ku ta hopi importante bou di tur edat. Felis mainta, danki pa kompañá mi. Bon dia, Maria, mi ta danki. kuminsá ku bo. E ta hopi importante ku awe nos ta para keto, si e ta un parti chikito di loke Stichting Hunto ta hasi, pasobra e ta asina amplio. Pero e parti salud mental te awe nos ta wak ta hunga un ròl den nos komunidat. Hopi grandi. Sorry. Nos ta hayando hopi kaso di mucha, di adulto. Mi kier kuminsá bisando ku nos tin un problema di salud públiko Round di mundo no ta algo cu ta pasando unicamente na Aruba, e ta algo cu ta mundial y nos mester pone atencion riba e caminda principalmente di salud mental y di con nos por preveni principalmente tur e problema, tur e diagnostico y malesa cu ta andando actualmente. Ki abo ta wak hopi den consultorio? Ki ta e problemanan cu mas bo por bo por señala un rato cu ta bin bou di salud mental? Actualmente nos tin e estadisticanan cu unda nos a haya cu pa mucha y pa adulto e prome, bueno, e grupo mas grandi ta principalmente pa uso di sustancia. Esey ta e mas e problema mas grandi, e health mas grandi cu nos ta hayando. Tambe nos ta sorry, nos ta hayando hopi e trastorno di adaptacion cu mucha principalmente, pa motibo principalmente di problema di famia, si, separacion, divorcio, hopi cambionan cu nan ta nan ta biba tur dia. Y cu adulto tambe nos ta haya hopi trauma cu e ta biniendo di di banda di hopi aña pasa pero awo e ta sali cu e carga laboral. Tambe otro cos cu mi kier menciona ta despues di pandemia nos a haya un manera un kibramento di e realidad cu nos tabata tin prome y despues di pandemia hopi persona no sa con pa deal cu otro, hopi isolacion social, hopi incertidumbre tambe di locual ta pasando, manera Xiomara tabata bisando, nos ta pasando hopi situacion den e mundo, manera Venezuela ta pasando, cu afecta hopi nos salud mental tambe. Asina nos no t'ey caminda ey, nos ta sinti hopi afecta tambe di tur cos cu ta pasando actualmente cu salud mental. Problema financiero tambe ta hunga un rol den salud mental? Sigur, sigur. Hopi problema di e trastorno di adaptacion mes ta bin di cambio financiero cu e mayornan ta haya cu mucha cu no tin e caminda pa e parti social, na scol hopi biaha nan no tin pa pa cuminda, pa hopi cos cu e ta bin principalmente di problema financiero. Tambe mayornan pa haya placa por ta tin dos, tres trabou y asina tambe e e afectacion di mucha ta bin pasobra no tin comunicacion, nan no ta wak. Anto mi ta pensa cu ta un mix di hopi cos cu e ta e ta treciendo hopi problemanan di salud mental. Rapidamente prome mi bai pa Marilyn. Pa mi ta importante pa sa ki momento ami como persona tin cu busca un psicologo, ami tin cu busca un ayudo, ki momento? Ok, es ta importante menciona cu cosnan dificil tur tur por pasa. E emocionnan dificil manera tristeza, incertidumbre por pasa, rabia e ta algo normal, pero na e momento cu nos ta sinti cu nos no por deal cu emocionnan of cu e ta afecta nos soño, nos apetito, nos parti laboral, nos parti escolar of nos comportamento ta cambia, e ta un bon momento pa busca ayudo profesional. Y no tin nada malo pa busca e ayudo ki no? No, para nada. Nos ta haya hopi e stigma di bay psicolog pasobra ta manera locura, pero normalmente nos ta wak cu awo mi por bisa cu e stigma ey e ta. Birando un tiki mas mas abou y hopi hende ta buscando ayuda. Cu no ta un taboe mas, ni tampoco ta un, maar nos ta bisa un stigma cu, ah, bo busca psicologo, tin something wrong. No tin nada wrong, shona. Esey mi kier bay bisa durante full e show aki nana, cu pa mi tambe hopi busca ayuda, un hende profesional, el a gradua, el a siña pa deal cu tur tipo di problema, y hasta problema cu kisas abo ta pensa cu un hende no por yuda cu ne. Hasta problema cu bo ta pensa cu no, no tin solucion pe. Tur cos, scucha mi bon, tur cos den bida tin solucion. Kisas den momento dificil ey di bo bida, abo no ta wak e. Ami tambe pasa den momento, nos tur actually den nos bida. Pero no tin nada malo pa busca ayuda. Pa nos muchanan, un rato pasa el a papia di algo hopi importante. Separacion, divorcio, pero tambe peer pressure di awendia. Bo ta haya tambe e parti cu muchanan ta hopi tras, mi ta bisa trobe, di un device cu nan no ta social mas. E parti di ma para mi cool, anto mi no por ta parti di e gang. Tur esey por hiba na depresion of otro enfermedad mental? Si, corecto. Trahando den parti psikiatria, nos tabata hopi muchanan adolescentenan mi por bisa cu tambe cu e problema cu Xiomara a menciona di peer pressure, kiermen nan kier fit in, di cual na momento cu nan no ta fit in, nos ta wak un isolacion por bisa ta drenta lugar. Mayoria cosnan cu ta cuminsa chikito di no fit in ta bira despues eventualmente un problema hopi grandi den parti adolescente. Y den parti mucha nos no por wak parti ainda di fit in mirando cu ta bay rond cu tur cos, pero si, den adolescente nos por wak esey. Di mucha cu bo ta mas tanto te problemanan cu bo ta bisa ta mi ta papia mucha, no adolescente. Cu ta econan cu bo ta bisa ta saliendo mas na cla. Manera cu Maria Camila a menciona, e trastorno di adaptacion. Ta bezig ta cay muchanan cu un tiki dificultad, kiermen esey nos por wak mas tanto, por ehempel, problema di separacion, nos por wak na scol kisas no ta bayendo bon, problemanan financiero, tur esey por hunga un rol hopi grandi den un desaroyo di un mucha. Cu por bin back na e trastorno di adaptacion, di cual ta biniendo mas comun cerca nos. Di parti di adolescencia, no solamente parti di alcohol, uso kisas di substancia, pero tambe parti cu tabaco tin hopi formacion di gang, no? Y e presion di forma parti na grupo, bay yama grupo. Esey por pone un mucha sinti cu si mi no haci esey, mi ta keda afo, si mi keda afo, mi ta keda mi so, I have to do that. Anto esey ta cuminsa traha su salud mental? Si. Esey bo por bisa ta bin hopi mirando con tambe ta hasi intake di adolescente, bo por wak e ta bin hopi e gana di sigui otro muchanan kiermen actualmente nos ta wak hopi adolescente ta bin cu e problema ey. Nos ta bisa ja, pa mi sin, pa mi fit in, atrobe mi ta bay hasi cosnan kisas cu no ta corecto. Cu despues ta resulta ta afecta bo por bisa parti di su salud mental. Cu a hasi cosnan, por ehempel, den gang manera Xiomara ta bisa, cu ta achteraf ta afecta su salud mental. E parti di ainda mi ta sinti den nos bullying tambe ta un di e factor no hopi severo cu den pasado nos a casonan cu no a termina bon. Esey tambe ta un di e top, por bisa den top 10 di problemanan bou di hubentud? Si, mi por menciona si cu durante intake ta sali afo cu mayoria muchanan cu ta bin cu problemanan na scol ta sufri di bullying. Mas tanto nos por bisa no bullying fisico, sino verbal, pero mayoria mucha cu ta yega cerca nos den etapa escolar ta sufri di bullying na scol di un of otro manera. E parti tambe cu ta wak no por deal hopi bes cu rechaso of van ponele un break up. Esaki tambe, si no wordo trata por hiba na un depresion? Nos ta papiando di adolescente. Si. Corecto. Si. Casualmente nos ta recibiendo algun caso di menornan nos por bisa di 5 pa 17 aña cu ta biniendo eynan pa nos ta yama depresion, pero ora bo achteraf ta bin door di un problema di un relacion cu nos ta bisa asina cu a termina y nan nos ta den momento con pa deal cune y door di asina hopi tecnologia nan ta wak kisas videonan cu no ta corecto di con pa bay om cu e dolor aki cu nan ta sinti cu di cual despues lo termina cerca nos. Aha, y nan mi kier bay. Sabi pakico mi ta trece esaki dilanti, no? Paso si nos bay back, por ehempel, den tempo, mi tempo, nos tur a pasa cu nan por ta gusta un guy, pa gusta un chick, el a rechasa, no gusta, oh, bo ta tin e chick, e guy den bo bida, el a kibra cu. Nos por a deal cu dolor, pero mi ta realisa cu mas y mas nos hobennan no por deal cu dolor. Y Mi ta bai na e pregunta kinan, Esaki tin di haber kisas ku mayornan no sa, un, kon pa papia ku e mucha tokante doló, òf dos, nan no ni tei i sa kiko e mucha ta pasando dor di dje? Sí. E promé, kisas ainda pa mayornan tin algun kos esakinan ta un tabú ainda pa papia di salud mental. I e di dos ta e presensia di mayor den un bida ta hopi esensial di kual Ya pa motibonan nos por bisa financiero di mayornan cu kisas mester traha dos trabou, no tey semper na cas pa e muchanan. Ke men esaki tambe ta hunga un rol hopi grandi cu e presencia di e mayor mester tey pa e menor den e momento ey. Anto ey mi kier bay. Aunke nan no tey, pasobra mi ta comprende cu hopi mayor awendia tin cu traha. Hasta oma cu opa tin cu traha. Pasobra e pensioen no ta un secreto, no ta yega. Mi ta comprende tur e con. Pero esaki ta bay ta pa bosonan scucha mayor. Ora bo ta wak sierto konan den bo yu i bo ta pensa ku ai e cheka lag'é gai lag'é ai snap over it bo tin ku sali for di e koe pasobra tempu di nos tempu ta un wanta nan ta dal bo ta riba bo nek anto get over it. Shon bo tempu mi tempu no ta nan tempu. Nos tin ku papia di esaki. Si no hasi esaki si no yuda e mucha kiko por bai robes? Esei ta lokual semper ta yega serka nos. Ora ku mayornan no ten nan ta bai buska amigonan, otro personanan ku kisas no ta e mihó influensia pa nan, di kual ta pone nen pone nan sòri kometé kosnan ku nan no mester hasi. Sí? Ke men esei ta hopi importante. Atrobe mi ta menshoná mayornan mester ta ei den bida di menor i tambe loke Shomara bisa. Kisas nan tin ainda tempu di mi tempu, ami por a get over it di tal manera di kual mi no mester a hasi kosnan ku aktualmente ta wòrdu hasí. Pero awoki nos tin hopi social media ku ta mustra videonan ku no mester wak i òf amigonan ku ta ta duna konsehonan ku kisas nan no sa mihó di dje, di kual ta yega na, por ehèmpel, un outoleshon, algu asina, si. Mester buska ayuda. Si, e ta hopi Aunke importante. kisas den bista di e mayor òf di e persona ei ku ta wak e persona ta ta struggle ku un problema, den su bista ta algu chikito, e por get over it. E rekomendashon ta pa e buska ayuda. Sí, mi ta konsehá e mayornan tuma e yunan na serio paso nos no sa kon erg e ta den su mente. Sí, ke men ora bo yu konfia bo i papia ku bo, bo ban bisa den e parti di salud mental, si por por fabor tum'el na serio paso again nos ta wak pafó i nos no sa kon e menor aki ta di paden. Maria, mi ta klausurá ku bo tambe, pa nos adultonan mes, ora bo ta sinti ku e peso ta demasiado pa bo karga, I bo ta pensa, ah no, mi por, si, si mi mama ta por, mi tata, mi wela, mi desendientenan ta por, mi tambe por. Pero actually nos tempo atrobe ta cambia. E curpa humano y e parti mental nos no por neglishe. E ta importante pa busca e ayuda kinan. Si sikiera ta pa un biaha so, pero mester hacié. Sí, sigur. Hopi biaha pa nos mes nos ta haya dolor di cabes of dolor di stoma of cualkier dolor fisico y aunke mester un ayudo di dokter of algo asina hopi biaha clientenan cu ta yega cerca nos Esei ta e promé síntoma ku ta bisando ku, por ehèmpel, nan tin burnout òf nan tin algun problema di den famia òf tin kosnan ku no por papia ku su kasá òf ku su mayornan, kosnan ku manera mi ta bisa promé e ta biniendo for di hopi aña pasá, pero pa e mesun idea di mi tin ku wanta, mi tin ku keda, mi tin ku hasi kos, hasi ku mi no mester ayudo. Pero p'esei nos ta bisando hopi den riba nos red socialnan, riba tur caminda cu nos por bay, cu busca ayudo e ta necesario. Hopi di nan ta manera un automatico cu unicamente nan ta bay traha, nan ta bay cas, nan ta bay traha, nan ta bay cas y nan no tin bida mes pa disfruta. Anto ora cu nan a haci un stop, nan ta mira un tiki paden, Nan ta bisa, Algo no ta, algo no e ta bayendo bon. Anto si, tambe ta necesario pa busca ayudo. Semper mi ta pensa cu e respuesta ta si. Hopi hopi danki na bosonan dos. Sigui haci bon trabou cu boso ta haci kinan na Stichting Hunto pa nos comunidad, pa nos muchanan, pa nos hobennan. Bosonan ta traha cu curpa y alma paso hopi biaha mi sa cu bosonan ta bay extra mile. Cu e trabou no ta pidi nan, pero nan ta hacié paso no ta djis un trabou bo tene. Bo tin un tarea di yuda hende sana, cura, haya solucion ke mes no por haya. Hopi danki pa esaki. Awe nos edicion special ta dedica na Stichting Hunto pa nan tremendo trabou ku nan a bin ta haci y nan ta sigui haci pa nos comunidad. Aki rato nos ta bek, nos ta continua. sinti mi falta? Bo, presentador favorito di Arubinsens t'ei atrobe. Boso ta kla pa nos aktualisashonnan? A kaba di yega Sagrada Madre. Sensia ekológiko. I mi no ta gaña bo, esaki ta kambia e vibe di kualkier lugá. Asina bo ta sinti nan. Wak e bunita presentashonnan di nos kosmos. Literalmente bo ta haña tur kos na Aruba Incense. Aruba Incense no ta djis un spiritual shop. I ya bo sa, Aruba Incense ta warda bo. Nos ta for de Bio Naturista den caya principal de San Nicolas pa nos ofrece enter pueblo de San Nicolas tur suplemento natural que ta bin for de Peru. Tur e suplementonan que por ta vitamina, proteina, producto fresco, producto que ta bin for de e tierranan de Incanan pa enter nos pueblo dushi di Aruba. Yega, nos horario ta De dies ora mainta pa shete ora anochi, de djaluna pa djasabra estret. Nos ta semper guardando con un bon atencion, un bon servicio y e amabilidad que e pueblo de Aruba mester. Ivan. Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas. Pa nos ta un placer tin manera cu nos a cuminsa e programa caba. Awe nos tin un atencion hopi especial na nos amigonan di Stichting Hunto. Y y Stichting Hunto ta bay hopi mas leu cu GCC. P'esei nos ta ei awe pa kombersá i nos ta bai den e siguiente parti di e trabou. Huntu ku mi mi tin Zuley, Zulien, mi tin Zuley, Zulien, Zulien Faro, kon ta bai Zulien? Bon dia, masha danki. Kara ku nos a higi topa, hopi nice, e trabou ta sigui. Zulien i tambe nos tin Joshue, Joshue Jansen. Sí, danki p'e invitashon i. Josué ta nurse. Médiko. Traha médiko ta kon, no ta un paramédiko, no? E ta djis un nurse. No, paramédiko ta diferente. Mi ta djis un un enfermero general den e parti di adikshon. Fantástiko. Ta kosnan ku nos tin ku siña di nan. Laga nos kuminsá un rato ku bo permiso. Nos ta kuminsá ku bo promé. Mi a yama bo kariñosamente Zuli, ya e ora ei nos ta hasi fout. Masha di bon. Zuli, Bo ta coordinador, especialmente muy particular riba bemoeizorg. Kico ta bemoeizorg? Pasobra aki nos hendenan por comprende e parti cu abo ta traha hunto cu Stichting Hunto. Ok, bemoeizorg ta e team cu ta bay caya. Dus e ta un team n'e momentonan aki di seis persona cu ta bay caya tur dia. Dus esey ta e parti di bemoeizorg. Team ta esnan cu ta bay yuda Adictonan ambulante riba caya, dus esey ta e team di bemoeizorg eigenlijk. E trabou riba caya, dus nos ta atende caya. For di tempo cu boso a cuminsa pa awe, ki ta e cambionan cu boso ta notando? Bon, e cambio ta hopi di parti di stichting mes. Na principio aña pasa nos a cuminsa, nos tin dos aña eigenlijk riba caya, dus nos a cuminsa cu un van normal. Bai kaya, kombersá, parti un pan, un jus, yuda kon nos por yuda e personanan aki, ofresé nan nos servisio pa nan por bai inloophuis. Esei ta ta lokual nos ta ta por, esei ta ta lokual nos ta ta tin na e momento ei. I danki Dios e dia di awe nos tin un trailer, dus un unit trailer nos ta sali ku nele diferente ruta, nos ta bai i nos ta. parkeer na nos locationnan y duna full un servicio di baño, bo ta hay come. Si, mi ta kere ora cu tin algo nobo e personanan mes tambe ta bon kico mi ta spera, kico nan ta bin bay bay cu nos of cos, bo ta comprende cosnan asina. Mi ta kere awor aki practicamente bo tin no di ni busca nan, nan mes ta yega cerca boso. Si, ya nan a ya el a bira un costumber caba cu nan sa ki ora nos ta ey, na unda nos ta ey, dus nan mes ta acerca nos. Ultimo tempo ta tin algun issues over di locual bo ta bisando di cu a worde trece dilanti cu nos ta bay caya pa remot caya, no, nos ta bay pa heba e mensahe pa e cambio. Nos no ta, nos no tin e vision ey di cu nos ta bay y piki tur hende y bay cune, no, pasobra esey no ta traha. E ta traha ora cu bo ta mustra nan pakiko nan mester cambia nan bida. No ta obliga, nada obliga no ta bay. Manera ta bisa ni un zapato preta ta bay. Mi no ta comprende tin hendenan ta bini hunto pa haci algo anto semper tin otronan cu ta purba. Bo no ta busca mas informacion pero simplemente door cu tin social media awendia cu ta asina facil laga mi tira un cos den aire sin busca drechi anto bo ta haci mas daño cu yuda. Laga nos bai cerca Joshua. Joshua, e perspectiva como enfermero na e momento aki, bo ta mira cu apesar di dianan cu bo sta trahando toch tin necesidadnan cu abo haciendo e trabou ta desea di logra. Si, e ta e ta un trabou hopi importante y mi ta kere tin un enfermero tambe riba caya ta importante, vooral no solamente cu Bo ta aserká e personanan ku e trastorno pa e uso di supstansia, pero tambe bo ta ataká sierto kosnan somátiko tambe ku nan tin. Hopi bia bo ta wak personanan ku ku herida òf nan ta deshidratá òf nan tin malnutrishon dor ku hopi bia ora bo usa supstansia bo no ta haña gana di kome. Dus hopi bia nan nutrishon no tin un balanse manera mester ta. Dus komo enfermero ami i mi kolega nos ta subi kaya, nos ta chèk nan vital i tambe si akaso nos wak ku nan mester un ayudo mas profeshonal e ta bai e dòkter di kas òf un speshalista. Ki ta e ayudo mas mas komun ku boso ta topa kuné, ku nan e nesesidat di ayudo? Awor aki nan loke nos ta wak mas hopi ta heridanan. Herida? Herida ta loke nos a enkontrá mas hopi. Ya, e uso di supstansia ta bin vanzelf. Pero e heridanan y e malnutricion ta loke nos ta haña mas tanto riba caya. Biniendo bek cerca bo Zuli, e dia un dia tipico cu bo ta sostene henter e team cu bo hunto cu bo clientenan di adiccion y tambe pa bo salud mental, ki ta e retonan cu abo ta topa cune mas tanto? Bo sa mi ta kere danki na mi team. Danki na mi hefenan ku tur dia no ta mesun dia, tur dia ta pa nos ta diferente. Tur dia ta mesun dia. Dus e manera kon nos ta support otro bek ora nos drenta paden, paso wak riba kaya bo ta wak hopi kos. Bo ta wak e komo parti profeshonal i bo ta wak e komo mama tambe. Dus ora bo topa muchanan ku mesun edat ku bo yu, tin biaha tin kosnan ku ta impakta bo i Ta e mesun team ta catch bo mes bek. Dus bo tin ku bin paden, anto papia lag'e bai. Pasobra bo bai kas, e trabou di mama ta kuminsá. I tòg wèl e kos ei ta bin dilanti i bo kier papia ku bo yu, bo kier splika nan kiko bo ta bezig ta wòrdu riba kai i kiko bo no kier pa anan. Ya ku bo ta menshoná esaki, e bo yunan ta support bo, bo famia, bo kasá, tur hende ta support bo tambe pa esaki. Mi sa ku no ta fásil. No, e no ta fásil. I esei esei ta hasi huntu hopi special pasobra nos konos otro asina bon ku nos por wak otro i sa ku esun no ta oke i ey ban papia nos ta papia di ful otro kos laga trabou un banda duna otro un chèns un rato pa come back pasobra meskos anos pafó riba kaya ta haya kasanan esunnan paden tambe esunnan ku ta hasi huisbezoek tambe i tin biaha ya ta yega un momento ku bo ta kibra un rato nos ta yora nos tur ta yora pareu. Brasa otro y sigui. Claro. E trabou ki no ta facil, pero mi ta kere na e team espectacular y na Randall y Dalgis nos ta get through door di esaki y e ta e ta algo hopi bunita. E sensacion cu ami ta haya pa haci e trabou aki no tin un placa di mundo pa paga. Joshua, mi ta kere esaki ta impacta bo tambe como enfermero bo ta topa cu cosnan cu bo no kier. Niun hende. Bo ta sali pa yuda. E akshon físiko aki ta hunga un ròl hopi grandi. Kisas ta bon pa por kompartí ku nos un rato kiko ta e akshonnan físiko ku ta impaktá e personanan mes ku ta den adikshon. Hopi biaha ora ku un persona ku tin e trastorno di uso di supstansia riba kaya, nan ta pensa hopi biaha ku nan no tin e derecho na kuido médiko. Pero brindando nan e derecho na kuido médiko ta ta habri nan wowo ku ainda tin speransa. I brindando nan esei tambe ta duna nan e dignidat tambe pa pensa ku nan tin tin hende ta care pa nan tambe. Esei ta hopi importante pasobra hopi biaha nan ta pensa no nos ta riba kaya nos no ta bai un dòkter hopi hende ta bai wak nos kon nos ta nos ta sushi kesenan pero dor di ta riba kaya tambe bo ta wak un otro punto di bista komo enfermero pasobra hopi biaha ora nos kaba opleiding kinan e ta un kustumber ku bo ta bai traha na hospital òf un otro instansia pero trahando na esaki bo ta wak un otro punto di bista tambe i sigur nan ta gradisé nos tur dia. I nos ta laga nan sa tambe ku nos semper ta ei pa nan. Esei ta hopi bunita. Abo kispa esaki en prinsipio? Sí, esaki ta mi promé trabou. Eigenlijk ya, na skol den opleiding bo no ta haña hopi informashon di verslavingszorg. Dus ora mi a bin e ta ta algu ful nobo pa mi, pero sí, esaki ta mi promé. Ora ku bo sa trata un hende, e tin tin un, laga nos djis tuma un ehèmpel di un herida kisas. Un herida ku ta tin mester di su atenshon. Bo sa dun'é atencion. Normalmente di bida bo ta yama un dokter, bo ta bai bo dokter, e despues dje nan dokter bisa bo bin bek ta kamin otro siman. Den e kaso aki boso ta sigui follow up ku e kliente, pasobra bo ta bisa e kliente kisas bin bek ta kabo, pasobra boso lo ta na un otro luga. Sí, pa nos loke ta loke ta importante pa nos e momento ei ta pa sa kiko ta e preokupashon primordial di e kliente riba kaya. Si e bisa nos ta e herida, nos lo hasi e herida p'e, mirando ku esei ta e preokupashon primordial. Pero si akaso e kier un ayudo mas, eri nos ta bisa el ke ubo un djamars nos pasa buska bo, bai bo dòkter di kas, nos ta traha e sita pa bo. Esei ta kosnan ku nos ta hasi pa nan. Pero ta importante pa wak kiko p'e ta mas importante promé. E hibamentu p'e dòkter di kas tambe ta bai fásil? Òf laga nos pone Si e asina. klientenan mester bai en loophuis e ora ei, dus nos ta motivá nan pa bai e siguiente paso, dus di kaya pa inloophuis i di inloophuis e enfermero ku ta na inloophuis lo hiba e kliente dòkter di kas. Nos ta bèk serka Zuli. Zuli, un rat pasá nos a toka e parti di famia ku ta asina importante den bida di nos mes, den bida di e klientenan, pasobra nos ta keda ser humano. Si nos wak e famia mes di e adikto, kon kon grandi nan ròl ta pa yuda? Wèl, e ta yammer pa bisa esaki, pero esunnan di kaya hopi biaha bo no por konta riba un banda di man ku ken nan nan lo por konta. Dus esei ta un di e retonan di mas grandi pakiko èngeluk nos kier ègt guia e klientenan aki ku nan por yega un inloophuis kaminda ku einan E por tin mas kontakto ku famia o a ken lo kier yuda den e proseso pa ora ku e bai rehab sikiera e tin un persona, un persona ku e por konta riba dje si e mester di algo èkstra i pa e sinti tambe ku ey mi ta mi ta mi ta kambiando i tòg mi tin un hende den mi famia ku ta kere den mi i ku ku mi por pasa dor di esaki. Esei ta algo hopi importante i e ta e reto di. Di mas grandi ku tin na e momento aki. Den durante transcurso di diferente programanan nos ta nos a yega sinta ku un hende ku a sali for di adikshon i e punto aki ta bolbe keda bin dilanti nan mes no ta haña apoyo di nan hendenan nan hendenan ta gewoon ey bo no ta parti di nos mas. Mi ta kere tambe e ta bin pa ora bo no sa miho tampoko ora bo no sa kiko un adikshon ta nifiká den den tur su palabra. E ta algo hopi pisá. I mi por imaginá ku famianan ta pasa den asina hopi kos i ku ta yega un momento ku nan ta bisa, Ey, ami te aki mi a yega, pa mi mesun bon mi ta yega te aki. Pero einan ta unda ku èngeluk nos awor aki nan ta bezig na Centro Colorado hinkando ègt famia den sesi, konsehando nan, dunando nan tips kon pa deal ku esakinan. I esei ta unda èngeluk nos ker yega, no solamente e kliente, sino full e famia pa comprende bek pasobra si mi rehab anto despues e dia di mañana mi ta bay bek riba caya y mi famia no ta support mi anke mi rehab bo no ta kere cu e lo judge su mes like ma hacié y pakico mi hacié pasobra toch mi ta keda mira como locual mi tabata antes anto esey ta algo hopi importante cu nos ta bezig ta focus riba dje y danki Dios e ta bayendo hopi bon echt famia kier sa mas. Kon pa yuda, anto e ya esei eigenlijk. Pero di nos pa kaya e ta un reto. E ta jammer tin biaha bo ta bisa clientenan na hospital y nos ta purba figure out ken ta su famia. Ora bo haya sa mayornan a fayece e no tin yu anto bo ta bisa eri unda. Dus kon tur instancia ta kibra cabes abo tin info ami no sa ami no conoce niun hende di dje anto eri e persona ki tin cu bay sali for hospital unda e ta bay? Kaya bek? Erg. Erg. Yes. Jammer cu un isla asina bunita, asina chikito cu nos ta nos ta papia di dje, anto tin asina hopi conan ki ta pasa. Bo mensahe final prome cu nos bay seca Joshua pa su mensahe tambe. Mi mensahe como Zulian, no duda cu nos no ta riba caya, no duda cu nos no ta trahando, nos ta haciendo nos trabou sumamente hopi duro, e trabou ki no ta facil, niun hende no por imagina cuanto cos ta pasa riba caya, nos ta bezig y ora bo no sa miho, bo por semper busca mas informacion y prome cu subi social media y Papia cosnan cu bo no sa of bo no tin manera pa yega pa haci e trabou aki y si bo kier yuda nos ta yama abo. Bo ta welcome pa bo bin wak parti di nos trabou anto ora cu bo haci anto erin nos por dialoga anto bisa kico falta ora bo bin bo bin yuda mi bo ta haya sa kico falta anto cu e trabou por sigui cana pero y no judge. Paso awe nos ta kina y mañan nos no Pa sa. nos sera, Jos, cortico. Sí, mi ke informá si pa djis duna e schedule durante siman. Djaluna e trailer ta na playa, na Music Box, y djaranson ku djabierna e ta pariba di Rode Kruis na San Nicolas. Na San Nicolas. Yes. Y tambe mi ke remarká, hopi bia hende ta pensa nos ta djis partiendo pan ku jus na e personanan ku trastorno pa uso di supstansia, esaki no ta bèrdat. Loke nos ta hasiendo ta brindando speransa i dignidat na tur e personanan ku ta dil ku esaki. Fantástiko. I asina tin hopi di e boluntarionan, hendenan ku ta hasiendo e trabou aki na Aruba, diferente organisashonnan, un kada un ta trese un granito di arena, manera nan ta bisa na spañó, pa asina ki yuda esunnan ku ègt mester di esaki. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas, nos ta bai pa nos bestianan. Welcome back na un edicion nobo di Nos Bestia. Awe nos ke sigui papia over di e wowo di nos mascotanan, paso esaki ta un organo sumamente importante. Mescos cu nos, nan tambe tin dos di dje so, y e wowo ta un structura, un organo hopi importante y hopi delicado alaves. E ta importante pa e bista y e mascota di mes ta depende di esaki pa e por wak su ambiente rond di djele, pa e sa unda e cana, kico pa haci, pa e identifica su cuminda, pa e wak su doño. Dus di mes, mescos cu nos, e wowo y e salud di e wowo ta hopi importante. Mescos cu nos, nos mascotanan, y tin biaha hasta un tiki mas facil, por haña problema cu nan wowo. Corda cu mascota tin biaha ta core, bula, den curá, nan ta hunga cu otro, y den esaki, den e proceso aki, tin biaha nan por haci daño na nan wowo. Tin biaha hasta ora nan tin un sushi den nan wowo, un tiki santo, vooral awor aki cu e stof cu nos tin na Aruba, esaki por causa iritacion y cu nan ta cuminsa grawata nan wowo. Haciendo esaki nan por causa daño na e wowo. Anto p'esey ta hopi importante pa bo nota cualkier cambio na e wowo di bo mascota. Si e wowo bira corá, vooral e parti blanco di e wowo, e ta hopi importante pa bo hawa e wowo. Esaki no ta bon pa haci cu awa normal, pasobra e awa mescos cu nos, ora nos tin awa den nos wowo e ta irita e wowo. Dus bo por haciele cu likidonan special cu bo por haña na botica. Pero tambe bo por busca NaCl, cu ta un likido di eigenlijk saline water, ta un awa cu un tiki salu aden, pa asina bo por flush y laba e wowo pa saca cualkier stof of algo cu ta iritando e wowo. Acaso cu no ta e oogbol, dus e blanco di e wowo ta cora, pero bo ta wak un daño na e e cornea, cu ta eigenlijk e glas dilanti di e wowo, esaki si ta un condicion basta serio y ta hopi importante pa bo tuma contacto cu bo veterinario. Pakiko? Ora e bo haña un herida riba e kòrnea, dus riba e parti doorzichtig di e wowo, esaki uno ta hasi hopi doló, dos e ta kousa hopi iritashon i hopi lié e por bira un kaso di emergensia i un kondishon basta kompliká ku por tin konsekuensia ku bo maskota por asta pèrdè su wowo. Dus p'esei ta hopi importante ku Di mes, tur dia bo ta duna bo maskota atenshon, bo ta pasa man riba djele, bo ta hunga ku nele, pero tambe ku bo ta check, make sure, ku tur kos na dje ta mustra normal i saludabel. Mi ta bai mustra musnan, akinan kaba nos por wak un wowo di un pushi, i meskos ku nos, bestianan tambe por haña glaukoom. Dus esaki ke men, glaukoom ke men, ku esaki ta preshon den e wowo mes. Dus e ora kiko ta pasa? Ku dor di sierto kambionan den e wowo, esaki por bin, por ehèmpel, den kaso di suikerziekte, dus suku, ora un kachó ta sufri di suku, anto e preshon den e wowo ta subi ku e wowo ta kuminsá ekspandé i e preshon aki di mes no ta bon pa e struktura di e wowo, espesialmente e netvlies, ku ta e membrano. E regenboogvlies manera nos ta bisa. Akinanan e bista ta wòrdu traha, dus e netvlies ta hopi importante pa e bista di bo maskota. Anto si esaki pa hopi tempu haña hopi preshon e por laat lòs. Meskos ku ta pasa ku hende. Dus p'esei si bo ripará ku e blanku di e wowo di bo maskota ta bira derepente hopi kòrá, e wowo ta molostiel, bo ta wak ku konstantemente e ta pasa su pootje, e ta frega su kabes na vloer, bo ta wak ke tin doló, e ta skinipi sera e wowo. Glaukoma por ta un kondishon ku ta pasando den e wowo di bo kachó i ta importante pa bo tuma kontak ku bo veterinario pa asina e por atendé bo maskota. Nos ta spera ku dunando bo e informashon aki nos por yuda bo take mihó care di bo maskota, sea kachó, pushi, pero di mes nos tin hopi otro tipo di maskotanan na Aruba manera guinea pigs, ferrets, kisas asta bo tin un paharito. Kòrda ku semper bo por tuma kontakto ku bo veterinario pa informashon i bo por yama nos na Animal Care Clinic na Paradera. Danki Natalie, nos bestianan tur djabièrnè nos tin un segmento special pa tur tur nos mascotanan cu nos ta stima mescos cu miembro di famia pa asina nos tambe sa con pa duna nan e cuido y amor necesario. Hunto cu nos nos ta continua mas ainda di nos edicion especial di Stichting Hunto cu awe nos ta mas cu agradecido na cada un di nan pa nan bo sa mi ta bisa atrobe e extra mile cu nan ta duna na nos comunidad. Bo sa cu hunto nos ta forma nos muchanan, nos hobennan, pero hunto tambe nos tin cu biba den harmonia riba pida baranca akinan. Anto ki dusha ta ora bo tin un stichting cu ta yuda tur hende na cualkier momento dificil den bida, di esun chikito bai te esun di mas grandi. Anto awe mi ta contento cu nos ta bay combersa cu caranan conoci atrobe. Nos ta bay papia un tiki riba e parti di esnan cu ta inloop. Dus y nos e papia tiki di poli tambe, pa hobennan, papiando di nos hobennan, pero e ta importante tambe di e parti di represion. Nos ta combersa un poco riba e temanan cu nos tini cu ta hopi preocupante den nos comunidad. Y mas y mas nos ta wak ke salud mental, adiccion, tur dos ta treten hopi den nos comunidad. Feliz mainta. Danki Xiomara pa e invitacion. Laat ons para ketu riba e parti di e walk-in, caminda cu E walk-in ta pa hendenan ku ta ku por bini pa risibí e parti ku ta nan por kome, nan por drumi pa sosegá un ratu i tambe e parti ku nan ta risibí kuminda. E ta pa bo haña kontakto ku e kliente, ya, pa ku e persona ku tin e trastorno di uso di supstansia. Mi ke pone énfasis riba e trastorno. Pa motibu ku nos ta pensa ku e persona ta willpower mester tin pa e stop. Desa celebral, kaminda ku bo tin di haber ku e neurotransmitter di e persona ku ta dopamina ku ta ora ku e hasi uso di dje ta si asina tantu un push asina tantu di e dopamina ku e hende ta sinti plaser i e hende ke solamente kiko E ke e parti di rekompensamentu, e reward ke ke sinti kada be, esei ta pone ku kada be ku hende ta bai usa. Mestante ku nos no komprondé ku e ta un trastorno, nos ta mir'el no komo malesa. Meskos ku un hende diabétiko tambe ta un malesa. Si hende no tene su mes na e lokual ku e médiko palabrá kuné, e malesa ei kiko e ta bira? E ta bira progresivo. Mesun kos tambe ku ta e asuntu di trastorno di uso di supstansia. Mestante nos wak asina, nos ta pensa ku nos por kriminalisá e malesa aki. Anto ora bo kriminalisá e malesa aki, bo ta pensa solamente ku represhon bo ta solushoná e problema. Pero no, e ta kondusí gastunan hopi mas haltu den e parti sosial i tambe e hende su malesa ta bira hopi mas malu. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra ora bo pone ku un hende kriminalisá e malesa di trastorno di uso di adikshon, kiko ta pasa? E hende ta buska yudansa. Si e tin miedu, e ta buska yudansa. Otro parti tambe bo ta mira ku e parti sosial e ta hasi hopi efekto riba dje, pasobra kiko ta pasa? E hende ta bai, e tin ku yega na un manera pa e kome i bebe, tòg? Kiko ta bai hasi? E ta kibra, e ta hòrta. Ta bin mas gastu, gastunan bo no tin kas, e no tin e no tin entrada, e no por produsí tampoko riba e tereno di di trabou. Ke desir bo tin hopi mas gastu ku e persona ei ku bo pone mas focus entre represhon, mi no ta bisa ku no tin ku bini, pero represhon semper mester bini huntu ku kuido. Ya, pasobra bo no por kriminalisá un malesa, un trastorno. Pasobra bo no ta hasi el'e tampoko ku hende ku ta diabétiko. Bo ta duna el'e e kuido ku e meresé. I hendenan ki tambe ta meresé e mesun kuido. I ta p'esei bo tin ku duna e kalidat di bida. I ta p'esei nos ta komprondé tambe ku un persona no ta stòp di usa fásil pasobra e ta un malesa. Bo tin ku komprondé ku kada be e dopamina ku e ta produsí den su serebro e tin efekto su manera di pensa, su manera di di sinti, su manera di komportá, su manera di konektá ku otro. Anto mestante ku bo no mir'é asina ei, bo ta pensa represhon mi a resolvé e problema. I bo no ta bai resolvé e problema ku represhon so. Pasobra bo tin ku sòri pa tin un kaminda di refugio i bo tin ku duna hende ki tambe kuido. Anto t'esei ta lokual ku mi ta kere ku nos tin ku komprondé komo komunidat total ku esaki ta un malesa. Esei hopi hende no ta komprondé aktualmente, no? I ta, por ehèmpel, mi ta tuma un ehèmpel ku semper mi a tuma, den sentro di siudat di Oranjestad, kon bo ta wak hopi adikto ambulante i ta di biahe nan ta bula riba tirel. Un ser humano, e tin famia, kier òf no, i e tin derecho di bida i derecho di wòrdu yudá. I si e tabata asina fásil bo ta kere di un dia pa otro pa e la drecha, bo no ta kere ku e la drecha kaba? E no ta fásil. E ta un malesa loke hopi hende no ta komprondé. E por drecha, klaro ku sí, pero e ta tuma tempu, dedikashon i tratamentu. Anto p'esei mi ta bai na e parti di poli tambe, pasobra papiando di sentro di Oranjestad, loke ami semper ta bisa ta kibra mi kurason komo mama ta wak hóbennan den adikshon. I no ta adikshon so, nan tin problema di salud mental. Esei ta e realidat. Mi ta papia hopi ku nan riba mi mes, riba mi mes. Pasobra mi ta duele di nan. I algun di nan ku mi a skucha nan storia, ta no a bai nan di un dia pa otro pasobra nan tin gana di usa. No. Ta tin kosnan hopi skur i mahos ku a pasa ku nan. Te asta un di nan a bisa mi, Shomara, mi kier a kita mi bida dos biaha. Pa bo sa e dolor ku hopi biaha, mi ta bisa bo tur, pero e dolor ku hopi di nan ta kana kuné ku nan ta bai usa droga. Kon e parti di poli aki ta hinká pa loke ta trata e hóbennan? Wèl, nos a bin ku poli basta resientemente, na yanüari nos a kuminsá kuné. Dikon nos a bin ku poli? Pasobra promé nos a focus hopi riba esunnan ku ta riba kaya, esta e manera nan ta yama nan e adikto ambulante. Pero lokual ku ta kibra mi kurason vooral ta ku den e último ongeveer tres luna aki nos a tin 35 hóben, 35 so ku a binse ku nos dor di adikshon. Anto bo sa ora bo bisa hóben bo ta bo ta asumí ku ta marihuana, pero tres di nan entre 12 pa 14 ta ta usa tusi, tusi ta e kokaina sintétiko, e pink cocaine. Anto bo sa bo ta puntra bo mes pakiko, pero nos tin ku focus si ku. E uso di supstansia òf e supstansia ta keda un komo un remedi pa e e hóbennan aki òf pa tur pa tur esnan ku tin e trastorno di uso. Ke men bo tin ku bai bèk manera na pakiko, kiko ta e kousa di dje. Esei ta lokual ku nos ta hasi na poli, nos ta bin prueba di sera e band ku e kliente, pasobra esei ta keda semper esun di mas importante, sera e band anto djes djei bo ta purba di eksplorá huntu ku e kliente manera pakiko, ki ki doló bo tin, ki doló bo ta purba di tapa. Ok, e ora saka mi for di duda loke mi a kai bisa. Algun di e motibonan pakiko nan a yega te einan, bo por menshoná algun di nan? Bo sa e ta kuminsá na, again, connection. Meskos ku nos ta por buska connection ku e kliente, e mayor ta supos di tin e connection ku e kliente. Lastimamente, dor ku manera mi koleganan a menshoná mas promé, e situashon finansiero tin bia ta pone ku esei no ta hopi fásil pa tur. Ke men, si bo no tin e konekshon na kas, anto bo komo hende humano bo kier tin e amor einan ku otro òf e band, tin un otro efonan ku si ta bai duna bo. Anto lastimamente, No ta tur esunnan ku ta efonan pa duna bo e band enanan tin e miho influensia. Mi ta bai bisa lo bijvoorbeeld di tres kaso ku nos sa di dje kaba, ta un dealer. Un dealer ta esun ku a sera band ku e hoben kinanan. Pasobra ya, na kas no tin amor, pero e dealer si ta esun ku ta bisa bo, ami ta regala bo tur kos i ku mi bo ta safe, mi ta proteha bo. Manera nan ta bisa tur tur. Anto mi ta kere esei ta esun di mas grandi, e band, e konekshon ku e hoben kinanan. Esei nan ta algun di e kasonan pakiko bo ta haya nan ta end up inano. Korekto. I nan ta eksperimentá tambe, no? Hóben ta keda hóben, nan ta eksperimentá. Pero p'esei nos tin ku make sure ku e eksperiment keda te na eksperimento i ku e no sigui usa pa bira un trastorno di uso despues. Juist. I e nan bosan ta triten. Pero pa mi mi djis klausurá e parti aki nan, e ta importante pa sa ku hopi di nan tambe no ta pa prèt nos ta bai usa e koki. No. No, no, esei ta. Manera mi a menshoná, tin di nan tin konan hopi mahosa pasa ku nan. Hopi trauma. Ku, Hopi juist. trauma, Anto traumatisá. nan no ta wak otro salida p'e. No. Ku bai usa esaki, manera bo a menshoná, sinti mi bon, mi a lubidá e problema. E problema no ta ei. Exacto. Actually ta mas pió ta bira. Exacto. Pasobra ora e efecto e pasa, the problem is still there. I tambe nos tin ku, mi ta kere tambe nos no ke focus muchu riba dje, pasobra e ta masha fácil, pero e e e trastorno di uso di di supstansia e ta hopi mas kompliká. Dikon mi ta bisa ta kompliká? Pasobra nos ta wak solamente trastorno di uso di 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 supstansia, pero bo ta haña bo, manera nos ta bisa dubbel diagnose, ku bo por haña bo ku un hóben ku tin ADHD, E ke paga e motor. Amo a traha hopi aña den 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 hospital psikiatriko. Anto nan traha riba departamento di hoben. Anto bo ta mira un hoben, kiko e ta bai hasi? E tin ADHD. E motor ei, e speed ke tin ku e no por kontrol'é, e bai buska un supstansia. Kiko e haña? E haña marihuana, e marihuana a baha e speed. Kiko e ta bai usa? E ta bai usa marihuana tòg? Pero kiko ta e problema? E problema ta ta e ADD, e AD e hiperaktivo ke ta ku e ta mira bintikuater shete e ta asina aktivo ku no e por baha e ta bai usa marihuana. Anto esei mi ta kere ku ta kosnan ku nos tin ku komprende, outismo ku uso, handicap, laga nos bisa lichtverstandelijke beperking, ku mende intelektual kognitivo abou. Ya, bo ta vulnerabel pa bes e uso, pasobra bo ke bo ke ta parti di e e mundu aki, pero bo kognitividat ta hopi abou. Bo no ta komprende kon bo ta hasi, ta mende tin asina tantu kos E ku pakiko ami ta bo ta bai kere, usa. eksaktamente, ku nos ta asina fásil di husga. P'esei mi ta bolbe bisa atrobe, no husga niun hende, no tin prehuisio Ora bo ta atendé ku persona, bo tin ku komprendé den su sapat, den ki sapat e ta. Ami semper, ami ta bisa ami no sa, abo sa. Tur lokual ku mi a studia, mi ta pone un banda. Mi ta bisa e kos di mas importante di henter mi karera den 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 kuido di salú mental ta konektá ku ser humano. Si bo no por konektá ku ser humano, No bin papia over di diagnose ku metodo, ku kiko, ku Paso bo no sa torno. ki ta come bebe den den nan cabes, den nan mundo. Exacto. Dis pa mi clausura e parti aki pa pa nos sigui ku e edicion social. Nan por djis wak ken se cabo. Esei ta pa mi importante. No tin hende ta husga nan. E tin secrecia nan tur di nan. Nan no ta bisa ken a bin, pakiko el a bin. Inkluso si ami bai seka nan mañan, niun hende sa. Pero e importante, si bo ta sinti, ai, mi no por mas, mi mundu ta ta. kabando riba mi, bo por djis walk in. Bo por walk in di meinta for di ochor, bo ta walk in, bo ta drenta, nos ta ricibi bo, nos ta combersa cu bo y pa abo tambe tin haya cualidad di bida y un cos cu tur ser humano, kico cu pasa, sorry pa bo duna hende dignidad y e balor di tin mag di ser locual ke tin mag di ser. Si bo no por hacié, no scoge pa bin tra di e sector aki. Esei ta mi ultimo palabra. Danki na bosonan. Mi ta hopi agradecido ya bo cu ta un hoben cu bo ta hunga como, mi ta bisa trobe, bo ta un rol importante. Bo rol den nos comunidad pa yuda nan pa sali den kico cu nan ta, ta hopi importante y contento cu hunto full e team akinan di profesionalnan boso ta haciele cu amor. Esey ta pa mi ta importante. Y loke bo bisa awe ta loke ami ta bisa semper. Niun hende no a bin na mundo, bo nace un baby bo ta adicto ambulante, bo ta un criminal, bo ta un malechor, bo ta un ladron, niun hende. No. Cosnan a pasa cu cada un di e hendenan pakico awe bo ta wak na unda nan ta. No huzga sho nan. Pasobra mañan bo no sa kende rond di bo of bo mes por haya bo den situacion asina dificil. Aki rato ora nos ta mas, nos tin mas di nos edicion, nos tin mas di nos entrevistanan, nos ta duna bo mas informacion. Aki rato. Un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Good morning, Canada. Time to kick. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Ta cubo nos ke sigui papia pasobra esaki ta un topico hopi interesante cu nos ta conversando awe cu nos hendenan over di e salud mental cu bo ta keda babuca ora bo ta scucha storianan anto hopi bia nos ta bisa ah Aruba ta dushi hopi bia ta nos mes nos mesun hendenan ta laga nos mesun famianan na caya y ta yega momento cu nan no sa miho no con pa haya un solucion kico bo ta bay haci? Drenta den adiccion di cualkier cos pa asina aki bo por surpasa e sentimento cu bo tin cu hopi biaha tin tur su consecuencianan. Y p'esey tambe nos tin nos amigonan di Centro Colorado cu tambe ta cerca nos pa nos por conversa cu nan. Nan ta dos trahador social. Nan ta Angelica Quant. Bon bini Angelica. Bon dia, mucho gusto. Tempo nan nos a bisa Quantmet DT. Juist, korekto. Así Tin bon. diferensia. Tin diferensia. I tambe nos tin Nafisa. Kon ta bai Nafisa Danki. Underwood? Ku Underwood, tambe sí. ta hunto ku nos awe. Ku hopi smile. Anto asina nan ta traha tambe ku nos hendenan. Nos bai un rato aserka bo Angelica. Trahadó sosial, hopi hende ta pone hopi nifikashon e trabou importante ku boso tin, pero mi ke pa abo mes deskribí esaki. Kiko ta e trabou di bo komo trahadó sosial? Simpel. Nos no ta e persona ku nos ta bai resolvé tur e problemanan. Nos ta e persona ku mas tantu nos ta guia, motivá, skucha, duna e abraso, e empatia un bia mas. Sumamente importante, bo mester stima i gusta traha ku hende, komprondé nan, no husga. Dus mi por yega, mi por papia di diferente kosnan tambe i ban purba di ta kreativo tambe, pasobra pa bo bini ku un persona pa habri nan mes e kabo, Bo mester ta open i tambe ku un pensamentu ku bo por purba di skucha nan i komprondé nan i yuda nan na e etapa ku nan ke yega na nan progreso, e kambio. Esei ta importante. Hopi bunita. I esei ta konta pa bo tambe, Monica? Sí, pa mi eigenlijk e ta djis pa dua guia na hendenan. Dus e no ta manera nos ta bai resolve tur kos manera Angelica a bisa, e ta pa nos pa hende sinti ku nan tin un hende bandi nan, un hende ku ta e pa nan, un hende ku kier nan wak nan bon. Anto nos ta bai e extra mile si, paso nos stima nos trabou, nos stima e hendenan tambe, pero e ta djis pa duna un guia pa nan yega unda nan mester yega si. Kiko ta e reto mas prinsipal, e ta konta pa boso tur dos, pero mi ta kombersando ku bo, e reto mas prinsipal pa e hendenan ku ta vulnerabel den nos komunidat ku mester di esaki? Pa mi, mi ta bisa ku e ta, wak, bira ta kosnan por pasa den bida, anto tin bia hendenan no sa kon pa bai om ku esei. Yun hende sa kon pa bai om ku situashon ku ta bai den nos bida. Anto tin bianan e klientenan ku nos ta wak hopi ta diferente kosnan, trauma ku nan a haña otro nan tabata yòn, abuso entre famia òf abuso pafó, si. Dus eseinan eigentlik ta kinan ta wak hopi. Anto si, esei mas tantu. Na kas, Sí. mi a skohe ku mi a hasi ku Zuly of ku e otronan tambe, bo mester tin hopi apoyo. Pasobra bo ta bin ku e karga, mester ta konta pa bo tambe, bo ta bin ku e karga di tur loke bo ta bringa na e hendenan ei, anto bo tin ku haña e apoyo na kas tambe. E trabou sosial no ta subi social media. No. Ma hopi hende ta pensa hasta esei, imagina bo. No. Ora ku boso bai kas, e trabou ta sigui. Pero ora boso ta riba kaya, no trahando, bo ta topa i mira otro hendenan ku tin mester. Klaro. Kiko ta pasa den bo mente e momento ei? Ya, e momento aki mi ta gewoon, ya, hopi bia nan ta aserka bo, tin ora unda ku ta. Anto e ora bo ta gewoon, ya, bo ta dis para skucha nan, anto bo ta bisa nan, tende, nos tei, e porta ta habrí, ta bo mester tuma e promé paso. Anto einana bo ta gewoon informá nan, anto bisa nan tambe, bo no ta bo so. Pasobra hopi biaha e lucha, e, e, bo tin ku duna nan e pròp sí, Pa nan yega bin aserká bo pa papia ku bo, esei ta gewoon algu mágiko i ke tin e konfiansa pa papia ku bo tambe. Anto einana bo ta disdirigí na kaminda ke tin ku bai pa e yega na su ayudo. Anto keda motiv'el. No pèrdè kontakto, no ta pasó e dia ei so m'a top'el, mi lo top'é, Aruba ta chikito. Dus esei ta algu bon ku nos tin i nos lo bai topa nan tambe i nos lo bai bisa, ey, bo sa, bo a aserká mi. Bo ta kla pa e paso aki? Òf por ta mi tin ku diswanta su man? Ban aki. Dus asina simpel. Pero tòg e ta e ta kuminsá na e persona tambe, no? E boluntat, e kier, e kambio. E ròl di e famia, nos a bolbe toka e tema aki pasobra e ta hopi importante. Den boso opinion komo e trahadó sosial ku ta traha riba e tereno aki den Sentro Colorado i otro lugánan, kon ki importansia e ròl di famia ta den yuda bosonan? Sumamente importante. Manera mi otro koleganan tambe a menshoná, e nan ta e susten, e fundeshi di nan historia, di nan bida. Pa nos tambe, nos tin ku komprondé Adikshon no ta e kliente so, adikshon ta e famianan tambe ta sufri, nan tambe ta bisa ta basta. Anto e parti di purba rekonektá bèk ku e famia, esei ta algu ku nos ta purba. I tambe i no ta esei rekonektá so, komprondé nan tambe, skucha nan, pasobra nan tambe ke wòrdu skuchá tambe. I despues dje nan nan purba eduká nan, purba bini ku táktikanan, siña nan, skucha nan, pasobra por ta nan a purba na un forma, pero por ta e no a e no a yuda na e situashon aki. Dus nos ta bezig ta informá nan, krea otro manera pa eduká nan tambe, pa asina nan por yuda nan mes i nan sa kon pa deal ku e persona ku trastorno, no adikshon so, ku trastorno. Nan zòrg ta hopi importante. Klaro, definitivamente. E ta primordial. Sí. Nafisa, kiko pa bo ta e nesesidat mas urgente ku abo ta haña ku ainda bo no a logra loke bo kurason ta bisa mi kier? Esei ta un bon pregunta. Sí, ta hopi bon pregunta. Pa mi, mi lo bisa mi lo kier wak mas hende muhé. Nos tin hopi clientenan homber si, anto nos tin clientenan cu ta hende muhe, pero mi ta kere e ta djis e e judgment of e shame di hendenan muhe den e den e area di adiccion of uso di substancia cu nan no ta drenta hopi of nan no ta bin hopi pa busca ayudo. Anto esey ta algo cu mi lo kier wak hopi mas, paso e tin hopi hende muhe pafo cu ta bai dor di hopi, hopi abuso tambe den e mundo kinan. Anto si anos por duna mas yudansa den e area ei, esei ta algo ku mi lo kier wak hopi si. Bo sa bo ta keda sorprendí no ora bo ta tende komentarionan asina ki nos ku no sa boso trabou of nos no ta toka e area ei anto nos no ta siña. P'esei nos ta hasi tipo di programanan aki pa Pa trece mas conciencia di nos hendenan pa yuda duna un man. No ta pasobra ora yega un calamidad wak nos ta mirando Venezuela awor aki con importante yuda pero nan mes tambe tin bia mi ta kere ta pasa den adiccion tambe cu nan no kier yudansa nan ta prefera di keda asina. Si, berdad nos ta haya personanan asina pero eynan ta e parti di conecta cu e persona. Mustr'ele ku e bida no ta es adikshon so. Tin kosnan bunita tambe den bida. Tin kosnan ku bo por logra ainda. Ni kon bo pasado ta, mane mi ta bisa tur ora mi ta bisa mi kliente, ayera a pasa kaba. Awe ta un dia, mañan nos no sa. Kiko nos por hasi awe ta e kòntròl, kon nos por sigui padilanti. Tin algo ku ta inspirá bo hasi e trabou aki? Sí, mi gusta un reto. Mi gusta un reto. Mi tin e pashon, mi ta gusta konektá ku hende, pero no ta esei so. Mi ta gusta e e e e tòg di e parti di tur kos ku nos ta pasa den, tin kosnan bunita. Klaro. I eseinan ta e konan ku ta keda motivá nos. Keda di ban sigui, ey Nafisa no, ban, ban, nos por. E team tambe, ok, un ta yama otro. Anto esey ta e ko ku bo sa, e rush ta bini den kurpa ku bo ta bisa no. Anto si e progreso, e e exito ta un stap awe, nos ta celebra e un stap ey. Korekto. E no mester ta 100%, e 1% ta nifiká hopi pa nos i tambe naturalmente pa nos klientenan. Nafisa ta bisa, Ku mi por tin tur e preguntanan difísil. No, no, mi ta kere sigur apresiá masha hopi mes e momento ku nos por kompartí informashon ki Nafisa, bo mensahe ku abo ke kompartí den nòmber di boso tur di Centro Colorado. Mi mensahe ta, si bo mester ayudo, Reach out. Mi sa cu e ta duro, pero nos ta un team cu nos djis kier duna ayudo. Nos no ta judge yun hende, nos ta husga yun hende. Anto na Centro Colorado ta full un team. Nos no ta traha un hende so. Bo tin bo mentor cu ta un verslavingstherapeut of nan a pasa door di nan mesun adiccion, anto anan ta e awo pa yuda bo. Nan ta comprende bo mas miho tambe. Bo tin anos, bo tin e psicoloog tambe. Bo tin e toolsnan ku bo por haña, bo tin psico-educatie, bo tin sport, un manera pa move, yega bek na unda bo tabata. Djis si bo mester ayuda reach out. Anto nos tin full un team ku t'ei einan pa bo, pa yuda bo. I e mensahe ta hopi kla, nos a skuch'é awe ora ku e trabou di hendenan aki ta hasi pa yuda bo ser kerí. Ora ku e bin bèk kas, habri porta p'e. Dun'é oportunidat. No mañan ora e dal abou muri anto bo tin ku hib'é pa dera anto e ora bo ta yora. Lanta hasi awor pasobra nos tur mester di otro pa bai dilanti. Hopi danki Dulce. Danki na Hopi great pa kombersá ku boso. Un placer. Manera semper. Nos ta bai kontinuá ku un segmento spesial di nos programa, espesialmente awe djabièrnè, nos matanan ku tambe mester di nos. Bon bini na nos segmento di Nos Matanan. Mi nomber ta Rakim Samuel, boso specialista di Centropic Agroforestry. Awe mi kier papia un tiki di no djis e hardin pero e ecosistema por general ta cu como cu nos ta crea tipo di hardinnan asina, manera e nomber mes ta bisa Centropic Agroforestry. Agroforestry ta un poco facil pa comprende, pasobra ta agro, agro, agricultura y foresteria. Dus nos ta, nos trabou ta basicamente, nos ta un forest farmer, dus nos, nos, nos trabou den agricultura ta pa crea foresta. Pero loke un foresta ta, eigenlijk e ta un ecosistema. Anda einan ta unda e nomber Centropic ta bin aden. Pasobra Centropic, kiko e ta? Centropy ta e tegengestelde of e contrario di entropy. Entropy ta e perdida di energia, centropy ta e acumulacion di energia. Dus, creando tipo di hardinnan asina, loke nos ta haci, nos ta acumulando energia, nos ta acumulando bida, nos ta creando mas bida cu ta posibel. Ya, den e hardin aki tambe nos tin algun flornan cu nos a nos a nos a planta, paso sowiso tin algun flor cu bo por come, tin algun flor ta medicina. Den e caso aki mi tin un zonnebloem, un zonnebloem no ta djis pa e bunitesa, pero su simianan ta algo cu cu bo por come, anto esaki ya a cabe ta carga, dus mi ta tene ariba pasobra su cabes ta pisa, e tin masha hopi simia aden, pero nos a planta flornan tambe di decoracion, no djis pa decoracion pero tambe pa e bijnan, dus kinanan tambe nan ta criando bij unda cu e bijnan por bin den e hardin. Tuma flor pa nan por traha nan honing. Anto e mesun honing aki e ta from farm to table, pero akinan nos no ta djis bezig ku matanan, nos ta bezig ku e animal òf e ekosistema, pasobra esei ta kiko nos ta kreando ku den futuro nos kier wak e parhanan bin, anto ku asina e turistanan tambe, i no djis turista pero e trahadónan tambe ku ora nan ta den hardin nan tin e momento di konekshon ku naturalesa. Mi ta spera ku bosnan por Wak e mesun balor ku ami por wak den e hardin aki. Anto esaki ta un stap den e direkshon ei. Entonces mi ta spera ku i ku si bèrdat nos por kambia e direkshon pa algu mihó, esaki ta un voorbeeld den mi wowo, esaki ta un voorbeeld pa esei, pa turismo regenerativo. Masha danki. Y nos ta continua cu mucho mas danki pa ta hunto cu nos. Corda cu tur nos edicion incluso esaki. Si abo ke bay wak bo ke scucha bo trankilamente despues bo por haci esaki riba nos website di Telearuba bo por wak cada un di nos produccionnan di Telearuba. Enton tur nos produccionnan ta bay ariba mescos cu riba YouTube tambe tur e produccionnan di Telearuba ta bay te riba pa abo por wak nan cada bes cu Bo kier of trankilamente. Huntu ku nos mas di nos edishon di Stichting Huntu, danki di bèrdat pa hasi e bunita trabou. Mi ta keda gradisí bosonan pasobra mi sa ku pa dia, pa siman, pa luna, pa aña ta hopi pashènt bosonan ta atendé. I hende di tur kaminda, shona, hende di tur kaminda. No pensa ta sierto gruponan so sierto hende, no way. Nan ta hasi un trabou enorme den nos komunidat. I awe mi ta kontentu ku nos por Bo sa dik en bai un tiki mas diep den boso trabou y pa mi algo hopi bunita ta ora cu un persona a cay el a lanta bek, el a rehab, el a recupera. Awo kiko? E nazorg ta hopi importante pa mantene, pa motive y pa guiele. Y eynan bo rol ta hopi importante. Asina mes, hopi danki pa e espacio. Manera bo a menciona caba, e importancia di culmina full un trayecto. Manera nos a cuminsa, clientenan cu ta cuminsa for di caya, bo muy zorg ta papia cu nan. Entonces e no ta un persona so su trabou, e ta e ta full un liña cora cu bo tin cu cana door di djele y e ta trabou inmensamente y fruto y simia cu cada departamento ta planta te cu ora nan yega cerca mi na den nazorg. Yes, dus ora e cliente yega cerca mi ya caba nan motivacion ta eigenlijk nan sa kico nan kier, nan meta ta bon defini, ta djis nan mester e extra guia, mi colega caba bisa awor e hopi bunita. Nos ta esunnan ku ta duna nan e guia i e supòrt pa nan por sigui yega na na e mas meta òf logra e metanan ku nan tin. Kon e guia aki ta hinká den otro? Kiko tur si nos por bai un tiki den e e liña di maneho? Kiko tur ta lokual ku e ora bo taria ta den guia den dje? Den mantené e konsistensia dus di loke ta su vishon, su meta, pero tambe pa e no haya un kolaps, pa e bai bèk? E trabou ta keda mesun ku kualkier otro departamento, e tur parti, kada nos mester wak un kliente ku kada persona tin su proseso. Tin kliente ku por yega òf kumpli hopi di su stapnan ora ta den un sentro di rehabilitashon, pero tin otro ku nan stap i nan proseso ta hopi mas traag òf ta mas slow i ora nan ta sigui hasié ora ku nan sali. Dus ta mesun kos dor di guia, yuda por ta ku empleo, reintegrá nan bèk den komunidat, sigui krea konekshon ku famia. Traha riba nan mes, ora bo ta será den un sentro, bo ta bo ta bo ta safe, no? Pero ora bo sali, e mundo no a kambia. Dus awor bo ta bai pone tur kos ku bo a siña, un voorbeeld den tur e lèsnan ku mi kolega kaba di menshoná awor, ku entre otro psico-educatie, trainingnan ku diferente coachnan ku nan ta papia ku nan òf e psikoloog, ora nan sali nan tin ku pone nan den práktika. Si bo no tin un persona pa guia nan, e ta meskos bo sa bo ta bo ta. Bo ta laga nan man lòs, anto yori nan no por tin par ku no por hasi nan so. Dus nan mester di e guia. Anto ki mi ta hasi? Bo ta djis kana ban di nan. Tin otro mester pa bo ta mas pendiente di nan, mas biaha nan lo tin sinta ku mi i otro lo ta ménos. Dus e ta depende di tur hende. Den e proseso kinan e famia tin ku loop mee tambe? Mi ta traha ku famia, esei ta primordial. Mi ta kere ora nos bai bek ku Mauricio ora i mi kolega CJ a papia ku konekshon di famia ta sumamente importante. Den fase di nazorg e ta mesun kos. Bo no por hasi un kambio pa bo so. E ta kasi imposibel. Si bo hasi el, hopi great, esei kema bo willpower ta hopi grandi, pero mas konekshon bo tin, mas persona bo tin rònt. I ora nos a papia di konekshon no mester ta famia so, e por ta un bon amigo, e por ta un colega di trabou, dus e mester un persona of personanan pa por steun bo. Y esey tambe ta conta pa mi como e persona cu ta yuda nan den nazorg tambe. Cuanto successful story abo wak y bo ta proud di dje awe? Number awor aki for di mi cabeza bijvoorbeeld no tin, nan ta, nan ta mas di locual cu bo bo lo imagina of pensa. Si mi ke para un rato riba datos no, ku tin biaha nos ta pensa riba successful story ke men ku un persona a stop di usa, ok, of e e no ta hasi uso mas. Ma awendia nos tin ku pensa ok, si e persona por a reintegra kompletamente bek den komunidat, esei tambe por ta un successful story no. Si un persona tabata bebe tur dia of e tabata pèrdè riba lastra, anto awor aki e no ta hasi esei, e por kontrolá su uso i konsumo, esei tambe nos por konsiderá komo un logro. Dus, kon nos ta wak ta djis ku un persona por a reintegrá su mes nètjes bèk den komunidat, tambe por ta un successful story. Mi ke para ketu si ku lastimamente den e parti di trastorno i uso, 40 pa 60% ya, di persona ku ta buska yudansa eigenlijk no ta make it. Dus hopi bunita nos tin successful story, pero nos mester comprende dicon nos no ta yega tambe na e e rate halto cu eigenlijk nos nos ta busca. Ta pasobra cu 40 pa 60% di chance cu un persona eigenlijk no ta recover. Yes. Y e ta hopi importante pa nos papia un tiki tambe riba e motibonan. Bo a caba di menciona algo cu a hala mi atencion, dicon nan no ta make it? Why not? Meneer Marcelino a menciona awor e ta bira un trastorno. Ora nos a papia di un trastorno nos ta papiando algo di mas grandi cu ta djis gewoon mentalmente of fisicamente. Ta algo cu ta cambia nos structura cerebral completamente. Imagina bo cu un consumo di un substancia cu bo ta wak inofensivo manera un alcohol por cambia. full bo manera di actua, pensa y haci. Dus esaki dura bo 30, 40 aña pa el a cambia full bo structura, nos tin biaha ta expect nos clientenan cambia den tres, seis luna, un aña. E no ta bay, e ta un trabou continuo, e ta un trabou cu nos tin cu keda pone dedicacion na dje y nos no por gewoon lag'e bay mane cu e ta, mane si un voorbeeld un nazorg. Pasobra bo tin cu keda continua Wak e progreso ku a bin for di e bemoeizorg te ku den sentro i awor aki den nazorg, e ta un trabou kontinuo i eigenlijk e ta bai keda asina. Un persona no ta rekuperá kompletamente te despues di tantu aña ora ku bo ta wak ku e hábitonan bieu no ten mas, el a kambia por kompleto su bida. Kon largu esaki por dura? Pa tur persona ta diferente. E bèrdat algun ta dura dos, tres aña i algun ta yega te aki dies aña. I dikon mi ta bisa esei? Pasobra tin par di klientenan ta bisa ainda despues di dies aña nan ta nan ta lanta ku soñonan asina vivido ku ta parse ku nan a kabi konsumí. Ta djis ku ainda e ta asina hinká den nan supkonsiensia, den nan pa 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 por sali. Dus pa tur hende ta diferente, pero mas faktornan di riesgo un persona tin, mas lihé e por relapse of e por consumi atrobe, mas factornan di protector of positivo rond di djele, mas lihe tambe e lo e lo recupera. Con largo boso guia ta keda? Ami semper ta laga na man di mi clientenan. Claro, mi tin, mi ta purba mantene un aña, pero mi tin cliente bay dos aña cu mi, pasobra nan echt ta sinti cu nan mester di ayudansa. Dus con mi ta haci'e, e ta op di e cliente, pero nos a cuminsa un biaha pa siman. Despues ora e ta sinti kla nos a bai kada dos siman i despues nos a bai un bes pa luna i asta tin parti bisa mi ke no a djis mi mester un check up. Des e ta kon nan ta sinti nan komodo i un di mi koleganan a bis'é na komienso ta djis e konekshon nos e konekshon pero tambe e konfiansa ku nan a habri ku bo ku bo tin un espasio unda nan por bin anto djis sinta anto bisa bo hey mi dia bai malo of hey mi dia a bai bon of nan ta konta bo di nan logro anto nan sa ku nan por bai bek na kualkier persona den di ku a touch nan den den komo stichting i nan por reach back anto bisa nan hey mi a yega te kinan. Esei mi kier a bisa si tin di nan no momento ku ta wak nos anto ta bisa mi ke djis pasa Anto mi ke djis papia. That's possible? Nos porta semper ta habrí. Nos no, den mi kaso mi no ta sera porta pa niun persona. Si bo mester papia, bin konta nos un tiki ki kiko ta pasando ku bo, nos ta skucha. Esei ta bai den kualkier departamento. I klaramente despues ku nan kabi konta nos, nos por bisa nan, nos ta guia nan, oke, bo sa kiko esaki departamento òf esaki ta e trayekto ku eigenlijk lo lo ta rekomendabel pa bo. Cerca bo semper e porta ta abri. Cu tur esnan cu ta wak na momento esey nos a papia awor tambe no. This walk in, no tene miedo, no tene berguensa, niun hende no por huzga bo. So e idea no ta pa nos huzga awe. Y pa mi e idea di edicion kinan cu bosonan tur ta pa mustra con importante bosonan ta tuma bos trabou y na serio pa yuda un otro ser. E no ta djis un trabou. Pa mi una bes cu bo ta yuda un hende caba e ta algo divino, e ta algo bunita. Pasobra e no ta kosta bo nada pa yuda un otro. Anto si anan tin e konosementu ekspertisio, probechá di nan konosementu ekspertisio, buska ayudo awe, òf simplemente bo mester un hende pa skuchá bo, just do it. Boso nan t'ei pa hasi esaki. Klaro, mi ta kere el a sali fel tur mi koleganan, pashon sintá aki nan, e amor pa e trabou ku nan ta hasi, dus esei ta e promé stap. Otro biahanan ku nos a bini i nos a bin ku testimonionan bibo di kliente, nan ta bisa e promé stap ta djis buska ayuda, aserká un hende ku bo ta sinti ku bo por papia ku nele i si no ta nos mes un hende, un familiar por ta nan mes por guia bo, pero nos hasi nos trabou ku asina pashon i amor i nos ta dispuesto ègt pa yuda e komunidat di Aruba klaramente si nan mes ta dispuesto pa Pa kuminsá na e promé stap ku ta buska e ayuda. Hopi danki na bo tambe no, pa ta parti di un team asina dinámiko i duna hopi di bo mes. Pa mi esaki no ta djis un stichting mas, pa mi Stichting Hunto ta e motibu i e rason ku nos komunidat mester pa sigui dilanti apesar ku den bida kosnan por pasa, nos tur por bai abou, pero ariba bo ta bin sigur bèk ora bo tin hendenan ku kurason trahando den nos komunidat. Aki rato nos ta bèk. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tantu di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan ta e símbolo ku Papa Dios kier pa e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. I'm really excited! Where he dove and did this. I'm gonna probably break out one of these. Together. Bebeto. Together. Juntos. Together. Together. Juntos! And just remember, it's football, not soccer. Tele Aruba, bo canal oficial pa FIFA 2026. I nos ta bek pa kontinuá ku e último parti di e momento spesial aki. I awor aki a toka ami mi haña e oportunidat pa kombersá ku e motor, e dos palankanan i huntu ku nan pa boso awe Tim. Dal un aplauso pa hendenan aki pasobra danki na nan nos ta tin un team pa kombersá i nos por a sinti den kada un di nan ku nos a papia awe kon bon prepará nan ta pa yuda. Mi ta kere ku boso ta orguyoso. Super. Sumamente. Super. Nos ta kombersando ku Dalkis Montalvo, kende ta direktora, i nos ta kombersando ku Rendel van Trigt, ku ta direktor finansiero. E pelanca mas pio, mi mi pio no, esun mas importante pa asina aki algo por move. Dalkis, bo mester ta orguyoso di bo hendenan cu ta asina bon prepara. Prome cu tur cos un danki di curason pa e espacio aki. Danki tambe pa duna nos e oportunidad di laga tur hende sa kico Stichting Hunto ta haci. Y pa pa ami, awe mi a caba di bisa Randall, pa mi ta manda un evaluatie moment. Di wak kon kada team, kada afdeling, kon nan ta kargando nan afdeling, e pashon, e amor ku nan ta pone den e trabou. Pa mi palabra kardinal ta e connection. I esei ta algu ku ta reflehá den kada un di e afdelingnan ku a presentá kiko ta nan tarea, kiko nan ta trahando ku nele. I mi ta sigur ku tin mas ainda pa konta. Sigur ku si. Si mi wak bek tres aña di existencia di Stichting Hunto, a bin un bunita idea, nos a yega combersa den varios ocasion, na pida pida awe pa nos haciele asina ki completo. Bo ta mira hopi cambionan, hopi retonan cu boso ta surpasando. Ki bo ke comenta di e parti aki pa asina ki habri e parti di nos combersacion un rato? Mi ta kere i esei ta algu ku diferente presentashonnan ku ami ku Randall ta hasi den diferente organisashonnan. Pa mi un di e retonan pa wak kon den tres aña di tempu un organisashon ku a kuminsá di ban purba wak kon nos por logra tres un kambio. I pa awe despues di tres aña bo ta wak tres lokalidat, bo ta wak un tim ku ta asina motivá, bo ta wak ku i e no a bin fásil. Tata tin tata momentonan di ègt ban sinta ok kon nos ta bai hasi esaki. Pasobra tata servisionan ku no tata eksistí na Aruba. Bo mester a kuminsá from scratch. Des for di e papel òf e formulario òf ban kon nos ta kuminsá strukturá tur kos, kon nos ta motivá e tim. Dus e ta un trabou, hopi hende ta pensa no pero boso a krese bira grandi, dikon ainda no mas servisionan òf yuda mas, pero bo mester di krea un fundeshi i esaki ta e fundeshi, nan ta nos fundeshi. Sin nan nos no por sigui logra i sigui desaroyá. Dus pa mi awe ta ta gewoonweg tremendo di wak ku e trabou, e esfuerso ku ta hasiendo pa tres aña largo bo ta mira e fruto akinana i fruto den e komunidat ku ta risibiendo e servisionan di Stichting Hunto. Mas ainda mi ta bai saka Randall awor, Randall a para tras di camara banda di nos akinan en por a sinta paso e ta asina emociona di mira e trabou con e ta desplegando pa hende papia di loke bo sta haciendo Randall y e parti grandi aki ta bai na abo tambe parti financiero cu ta un rol hopi importante den tur den tur famia mes si bo no tin bon finanzas den cas e e ta bira tambalea y e ta busca momento pa cay den adiccion di cualkier cos. Randall, pabien y bunita trabao cu bo sta haciendo. Ivan, hopi hopi danki pawe, hopi esaki ta manera Dalkis bisa un oportunidad pa wak bek y bo ta wak full bo team algo bunita. Tres aña pasá, ami tei shete aña kaba pero tres aña pasá nos tabatin un soño pa wak awe tur nos profeshonalnan tei ta mustra e fundeshi ku nos a traha, bo ta sumamente orguyoso. Pa un pais ku hopi aña a papia di versnippering, awe hunto ta por demostrá ku nos a trese vèlt na otro. No tin mas manda kliente fi un pa muraya pa e otro muraya, pero awe bo ta wak un psicosocial opgericht, un ambulant opgericht, bemoeizorg, inloophuis, polikliniek, intramural, hasta nazorg nos a kuminsá. Pa bo por wak tur esei den tres aña i tempu, 64 trahadó pashoná, yudando mas ku 1500 hende, yes, ami ku Darkis ta sumamente proud i nos ta sumamente kontento i proud di nos team ku ta lanta tur mainta i hasi e trabou aki. No matter kon nan ta sinti. Tin biaha ami ku Dalkis mes tin ku step in i bisa, tuma un dia off, pasobra bo tambe tin ku pensa riba bo mes. Comprende? Dus sumamente contento i finanzas ta hunga un rol importante i nan ta e dinamica di mi ku Dalkis, unda mi ta e persona financiero, Dalkis ta e persona ku hopi aña di experiencia den veld social, pero hunto nos ta logra hunto ku e team pa awe bo por wak un organisacion, un fundacion, cual mi kier bisa ta un di esunnan mas fuerte di Aruba eigenlijk ku kiko nos ta haciendo. Mi ta mi ta mi ta second bo pa esey mirando experiencia di conversacionnan cu nos tin, nos mester di hopi hende. Tin hopi instancia aki na Aruba ta trahando pa esaki, pero cada un tin nan struikelblok, nan tur tin nan barancanan dilanti cu nan tin cu pasa, pasobra e ayuda no ta yega facil pa mi por zet door. Y boso ta logrando, y hunto cu nan tambe naturalmente, y mi ta sigur cu boso ta un modelo pa hopi lugarnan den nos region. Sí, mi ta mi ta kere esei ta bèrdat, pero mas importante nos tene den nos nòmber, Stichting Huntu, nos tin ku bai traha ku otro. Fundashonnan chikitu ku t'ei, let's work together. Ban pone nos ego un banda, ban pone nos benefisionan personal un banda i ban traha ku otro di bèrdat. Pasobra e pais ki úniko manera ku nos ta bai kombatí adikshon ku salud mental, si di bèrdat nos tur traha ku otro den benefisio di nos klientenan. I esei no ta solamente pa fundashonnan, esei nan ta pa gobièrnu, pa instanshanan, pa komersiantenan, pa pueblo. Pasobra manera bo skucha awe, konekshon ta e ko mas importante. Dus esei ki men mi ta komprendé hopi famia ta bisa, Ma duna mi yu dies chèns, mi ta kla kuné. Nos ta bisa, bo no por rekuperá. Nèt e di djesun ta esun ku ta bai yuda i balaga kai. Yes. Dus nos tur mester aportá na e meta. Dalkis, transparencia ta un cos hopi importante den nos bida. Mi ta ripara, m'a sinti na boso, mi ta kere pueblo tambe a sinti, esey ta loke boso a haci awe, trece transparencia di boso trabao y laga pueblo conoce boso. Sí, importante y mi ta kere di hunto ta nos ta realistico. Bo ta traha na loke ku bo tin, bo ta traha ku loke ku bo ta topa. Tin ora bo tin ku bira kreativo pasobra e problema ta asina kompliká ku bo tin ku, mi tin ku, mi mester di e tin pa ey, kon nos ta bai resolvé e esaki. Dus esei ta e parti di nos, nos ta, nos no a bin pa papia bunita i pinta ku tur kos ta bunita nos mes, even though ku awe mainta boso por a wak e trabou ku nos ta bin ta hasi, nos no ta perfekto, nos no ta unda ku nos kier ta ainda. Pero pa nos importante ku. hopi biaha tambe check back na nos mes, ok, esaki e ta working si of no, kon nos por drecha esaki, traha tambe na e e petishon ku tin efonan. Anto esei ta e parti ku ku mi ta kere tambe pa nos komo organisashon i komo advis na otro organisashonnan ku nos por duna tambe, kuminsá bai wak bèk den bo seno si e maneho aki enderdat ta uno ku ta e ta e ta duna servisio enderdat na loke ku bo ta e petishon ku bo ta hayando efo. Hopi bia nos tin ku revisá ku ey e manera òf e proseso aki no ta kanando manera mester ta. Kon nos por revisá esaki pa e por comply ku e petishon ku bo tin efo? No esei so, mi ta mira skucha bo hendenan. Korekto. Skucha nan pasobra nan tin algo ku a no ke abusá. No, skucha nan. Hopi hefe, hopi doñonan di trabou no ta skucha nan hendenan. Anto einan e ko ta kai bira robes pasobra ami sa miho. Ivan, bo ta bisa algo sumamente importante, no? I mi ta mi ke reflektá bèk riba awe. Bo sa kon kontentu mi ta pa wak mi team awe sinti kinan? I hende, hopi hende a puntra mi, Randall, dikon sali fi sektor privá bai den un fundashon? Ora bo wak motivashon asina, hendenan ta yuda, hende lokal ta yuda otro, Ey, e motivacion ey ta keep you going. Dus management ta hopi importante. Ami cu Dalkis nos ta inverti hopi den nos hendenan. Bo tin cu inverti den hende pa bo hendenan por duna e servicio. Y esey ta sumamente importante. Mi ta spera cu nan ta sinti esey fe nos, apesar cu recurso ta minimo, pero sa aki pa mi, mi ta hopi proud di nan. Awe ta ta manera Dalkis ta bisa un evaluatie moment, nos mes a duna otro un high five awor ey pa bisa wow, pa wak fe unda nos a bin tres aña pasa pa unda nos ta awe, yudando mas ku 1500 famia pa aña kaba ku e rekurso mínimo ta tremendo, tremendo. Pa nos konkluí e kombersashon aki, un bia mas den nòmber di nos di Telearuba i tambe di nos di Nos Mainta danki pa apseptá nos invitashon pa nos hasi esaki bunita i na nos tim! Sigur sigur e tim ta pa boso! Ate aki e aplauso. Esei te. Masha masha danki pa kompartí esaki ku nos. Bo emocionnan ta yena. Sí, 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 Bonita, completamente, no? completamente. Masha, masha danki un bia mas den nomber di nos tur y nos mainta pa haci esaki. Y esaki ta djis, manera ke el a bisa, e fundeshi. Awor esei cuminsa lant'é. Yes. Y sigur nos mainta ta para hunto cu nan, pasobra hunto nos ta haci Stichting Hunto grandi. Danki. Hopi danki. Despues di pausa nos ta celebr'é cu alegria. Ora nos bek nos ta conta bo pakico. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hopi great homber. Y nos ta back den e parti final, manera cu nos a tin un programa Xiomara, hopi bunita programa, un programa cu a cana zeta, nan ta bisa, tremendo, y nos kier cere, nos kier clausure un bunita conversacion cu nos ta bay haci awo. Sí, mi kier gradici Stichting Hunto full, tur e full e team dinamico cu awe un bes mas, no solamente nan mes ta wak cu entrenan, Nan tur ta hende profesional pa yuda e pueblo di Aruba ora nos ta papia di salud mental, di adiccion tur tipo. Con nos tin un stichting cu ta di berdad traha cu curason pa Aruba. Anto awe mi ke gradici cada un di nan cu ta ehempel cu nos tin hendenan cu ta echt bria un luz asina grandi cu nan por yuda otronan. Esta algo di aprecia. Y den e parti minuut final aki nos ta pone luz riba grupo di Betico paso. Asina nos ta. Asina nos ta, nos un bayuda. Hopi nice mes, un produccion cu nos tin hopi hopi tempo pa corta pasobra nos ke laga boso bay goza di e video. Maikito ta akinan, Joel ta akinan y nan ta cruz. Nos un bayuda. Nos un bayuda, no. Asina nos ta. Asina nos ta, no. Un produccion increibel cu boso a djis Cruza tu barera di normalidad. Pero e a resulta hopi bunita. Maikito den corto tempo. Corto corto e tabata un eigenlijk un inspiracion e cancion ta un inspiracion di Gos. Na momento cu Joel a scuche e di wel esaki tin cu bira nos summer jam. Na unda na unda? Nos tabata na beach pa colmo. Tuvalu. No ta planea no ta planea. Otro na beach juist. Ora mi a laga scuche anto e di no. Ban p'e, esaki ta bira un summer jam, anto e idea ta ku nos ta kibra e stigma di ku grupo di betiku ta di fin di aña. No, yeah. Esei ta e stigma den nos pueblo, grupo di betiku. Bo por yuda, bo por yuda. Bo por yuda, asina nos ta, no? Yeah. Pero tur hende ta bisa no, sin Pasko, sin sin grupo di betiku no tin Pasko, no? Pero grupo di betiku ta toka henter aña. Anto nos kier a pone e focus riba e zomer aki, riba e summer jam akinan y laga Aruba enjoy locual cu nos mester haci tur dia. Joel, nos no tin hopi tempo, mirando e tempo cu nos ta coriendo aki, no tin nada mas di bisao danki pa ta parti di dje, nos ke laga nos hendenan gosa di e video. Ok, pasa un feliz dia, bon weekend. Pasa un feliz dia, bon weekend, pero no keda akinan, nos ta bay invita bosan pa nos combersa. Echt un tiki mas habrí riba esaki. Sí. Shonan, Xiomara, Wel, nos hopi, hopi agradeci danki. a bosonan cu a bin pa clausura e bunita dia di awe y atrobe nos kier laga bo cu un bunita produccion. Nan ta e orguyo di Aruba. Thank you, thank you. Joel, E kitara, kitara, Yama. e kitara cu bo bula den pool cune. E no tabata planea, pero e cosnan ta pasa, e kitara t'ey ainda. El a pasa door un proceso basta largo, sí, el a survive, sí. Pero Joel, awo ami tin un ultimo pregunta. Esey ta meun kitara di tempo di skol ku bo tene ku bo bula den pul kuné? Probablemente sí. E tin un kitara ke ta bin skol kuné henter den pauze, les uur, e ta toka su kitara. Djis un par di aña pasá, no? So si ta toka aki di un maná e tempo ya. Un maná. Hopi nice, hopi nice. Pero sigur Grupo Betico ta keda Grupo Betico, boso ta keda ke alegria manera Sa djis un regalo pa zomer. Anto nos heme Summer Jam, Summer Hit, nos di nos ta bay haci algo diferente y nos ta bezig ta broadcasting, nos hañando hendenan djafó ta enjoy paso e ta e Aruban vibe. E ta indirecto un mercadeo pa Aruba tambe. Exacto. Pasobra bo ta mustrando algun scenario bunita di Aruba, nos beachnan, nos lamá y con nos ta goza como Arubiano. Asina nos ta. Asina nos Asina nos tur ta. Grupo di Betico y nos ta desea bo un bon fin di siman y nos ta topa bek cu poder di Dios otro siman cu Dios ke. Ban wak. Alegria hombre. Subi, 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 subi pista shona. Bo ta kla? Asina nos ta. Awe mi a lanta loco, loco pa baila un poco, loco pa doya e curva, ay si ta pelicula. E pianan ta chichiki, e pasonan chiki chiki, e fiesta ki mi kier perde, e fiesta ki mi kier goce. Subi pista, ban celebra, marca paso, acelera, nos aki bo tin aden, mustra nos ken ta ken. Baila cu nos, ay no tene miedo, bin bula cu nos. Ban nos tur, ban rek e pia, ban nos kima poco caloria. Un brio a drenta body, mi no ta worry cu nobody. Celular a cuminsa flash, nan ta kere mi lo crash. Subi pista, ban celebra, marca paso acelera. Mustra ki bo tin aden, ay mustra nos ken ta ken. Awe nos a bin pa goza. Sigui baila mania un diosa. Mira tur hende ta bosha. Paso ta asina nos ta. Alegria, dame alegria, dame alegria, alegria, riba pia, cu bon energia, alegria, awe y tur dia. Subi pista shona, bo ta kla? Asina nos ta. Los cos. Awe mi a lanta loco, loco pa baila un poco, loco pa doya e curva, ay si ta pelicula. E pianan ta chiki, e pasonan chiki chiki, e fiesta ki mi kier perde, e fiesta ki mi kier goce. Subi pista ban celebra, marca paso acelera, mustra ki bo tin aden, mustra nos ken ta ken. Dios, mi refugio, mi fortalesa, Bo a resultá mi yudadó den mester, p'esei mi no tin miedu. Gloria na Dios! I nos ta sigui. Tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Pasobra nos tin ku kere. Si bo no ta kere den Dios, den kiko bo ta kere? Bo ta kere den computer, bo ta kere den robot, bo ta kere den idolatria, bo ta kere den imagen? No, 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 ban ta serio. Dios a bisa pa no traha ningun imagen. No kere den imagen, shon. Kere den esun ku a muri na krus pa nos. Tende? El a nase di un birgen. Einan ta kosnan sobrenatural nos ta papia. El a nase di un birgen pa medio di Spiritu Santu. Ya? El a biba. El a sufri a muri na krus. El a lanta despues di tres dia, pasobra e Tata a lant'é. Amen. I el a subi na shelu i e ta sintá na man drechi di e Tata. Ta den dje nos tin ku kere. Pasobra e ta e úniko kaminda di bèrdat i bida. No tin otro. No tin otro. Si bo presentá mi un otro kos, mi ta bisa bo, Tende, lokual ku bo ta presentá mi, no, e, e, e mener ku abo tin komo Dios ei, e, e, el a muri na krus pa bo? El a lanta despues di tres dia for di morto? E ta sintá na man drechi di Tata? Awèl, sòri.